Dankscheen, Voda, daut wie kjennen en dien Hus toop sennen. Daut wie kjennen onse Hoaten opmoaken fa die. Un daut wie kjennen bloos aunnämen, waut emma du fa ons hast. En dän Nomen von Jesus, ekj froag die krakjt nu, Grootvoda, fa daut du woascht ons wiesen, jiedrem eenen, woo wie ons kjennen werkjlich gaunz opmoaken fa die un kjennen aunnämen aules, waut Jesus Christus haft rajchtjestalt fa ons. Daut wie woaren daut perseenlich nämen fa ons, daut dien Bloot, Jesus, es jenuach. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, daut dien Bloot haft ons frie jekoft. Du hast dän Wajch opjemoakt no dän Voda. Un daut doa nuscht mea es, waut ons kaun trigjhoolen von däm Wajch gonen, waut du hast opjemoakt fa ons, Voda. Dankscheen, du jefst dien eensjen Sän opp, om daut wie kjennen no die komen. Un daut wie kjennen daut eewje Läwen haben. Daut wie kjennen daut Läwen hia voll opp haben. Wan dien Wuat sajcht, dit es, wuatoo du jekomen best. Du sajchst, du brinjst daut Läwen un daut wie daut kjennen voll opp haben. Dankscheen, Jesus. Un ekj froag krakjt nu, daut von jiedrem eenen, wäa sikj soo feelt, daut dee haft nich daut Läwen, waut Gott ons vespräakjen deit. Daut wie woaren vondoag bloos ons opmoaken un daut aunnämen. Em Gloowen, waut du hast jedonen fa ons. Daut daut nich auleen de Radunk es, nich auleen de Heelunk, nich auleen de Frie sennen, daut daut de gaunze voll opp es, waut en die es, Jesus. Halleluja, dankscheen. Dankscheen fa daut diene Jäajenwuat hia es met ons, wua emma wie gonen, daut wie kjennen diene Jäajenwuat sennen, daut wie kjennen diene Leew bloos wieda kjanen lieren. En dän Nomen von Jesus, Voda, ekj froag die fa daut du woascht bloos vondoag noch fa ons diene Leew wieda openboaren. Un ekj weet, du nu weetst, wie ons opmoaken un hanjäwen fa die, du nu kaust die ons openboaren. En dän Nomen von Jesus. Wie wellen met opne Hoaten sennen, wie wellen met een Denkjen sennen no die. Wie wellen aule Tiet no die sieekjen. Dien Wuat sajcht, sieekjt aule Tiet dän Harn sien Jesecht. En dän Nomen von Jesus, dit es een Dinkj, waut saul en dän Harn sien Hus wichtich sennen. Daut wie woaren aule Tiet no dien Jesecht sieekjen. Daut wie woaren aule Tiet sieekjen, die noda kjanen to lieren. Dankscheen, Voda, fa dien Wuat. Dien Wuat es ons jejäft toom lieren, toom vebätren, toom trajchtwiesen, toom aunwiesen en de Jerajchtichkjeit. Halleluja, dankscheen, Voda. Em Nomen von Jesus, ekj froag fa daut jieda eena, wäa hia vondoag bennen es un wäa dit woat horchen un wäa dit horchen deit online, daut jieda eena woat sikj bloos opmoaken un sikj loten openboaren, waut dien Wuat werkjlich es. Denkjst, wie weeten daut, daut väle Christen es daut nich mea wichtich, dien Wuat. Oba daut es, wan dee haben nich Erkjantnis doaraun. En dän Nomen von Jesus froag ekj vondoag fa daut jieda eena, wäm daut nich wichtich es, woat vondoag Buße doonen un dee woat vondoag aunfangen wada to sajen, dit es wichtich. Gott sien Wuat woat kjanen lieren, wan dit wiest mie, wäa de Voda es. Dit wiest mie, waut dän Voda sien Plon es fa mie, em Nomen von Jesus. Dankscheen. Dien Wuat es nich jrod soo waut. Halleluja, dankscheen, Voda. Em Nomen von Jesus Christus. Ekj froag fa daut dän Harn sien Hus, daut wie woaren toonämen aun Weisheit, aun Erkjantnis aun dien Wuat, aun dien Wellen, daut wie woaren dien Wellen kjanen lieren. Daut jieda eena von ons woat dän Velangen haben, no die kjanen to lieren. Daut jieda eena woat dän Wellen haben, dän Velangen haben, werkjlich soo to sennen aus du, Jesus Christus. Wan dit es, waut dien Wuat sajen deit. Un dien Wuat sajcht nuscht, waut doa onmäajlich es fa ons. Dankscheen, Voda. Oba to aules brukt uk Gloowen en dän Nomen von Jesus Christus. Ekj froag die fa de Gow von Gloowen, daut daut woat tus jeworden en onsen Nomen von Jesus. Daut wie woaren jleewen no diene Krauft no un nich no ons Vestaunt no, em Nomen von Jesus. Wan ekj weet daut fa waut dien Wuat sajcht es Woarheit, un dien Wuat sajcht, wan wie jleewen, fa dee waut jleewen es nuscht onmäajlich. Daut es aules mäajlich fa dän, dee jleeft. En dän Nomen von Jesus Christus, wie entscheiden ons to jleewen, waut dien Wuat sajcht, daut Voda. Un dien Wuat sajcht, wie woaren dee Dinja doonen, waut du hast jedonen, Jesus, un noch jratre Dinja. Un wan daut sajcht, dan es daut soo. Dan näm wie daut bloos aun, aus ons Vestaunt daut vestonen kaun ooda nich. Un wan wie jleewen, dan woa wie seenen. En dän Nomen von Jesus, wie wellen nich von dee sennen, waut emma ieescht wellen seenen, ea wie jleewen. Un dan komen wie never doahan, wan dien Wuat sajcht, wie brucken to jleewen toom seenen. Dankscheen, Voda. Jesäajent es dee, dee jleeft, ea dee sitt. Dankscheen, Jesus Christus. En dän Nomen von Jesus, Voda, ekj dank die fa jieda Jugend, waut hia en dän Harn sien Hus es. En dän Nomen von Jesus, ekj froag die bloos, fa daut jieda Jugend, waut hia en dän Harn sien Hus kjemt, woat diene Leew soo kjanen lieren, daut doa woat nich eena mea wellen em Fleesch läwen, daut doa woat nich eena mea, waut mea wellen es von die. Daut jieda eena von de Jugend woat daut enseenen, daut du hast aules, waut ons fält. Daut wie woaren seenen, doa es nuscht, waut bäta aus die, Har. Daut jieda Groota, jieda eena, wäa hia ankjemt, daut wie woaren bloos auleen un auleen no die sieekjen un die kjanen lieren. Daut wie daut woaren aule Tiet en Denkj hoolen, waut dien Bloot daut jedonen haft ons, waut die daut jekost haft, Jesus, ons frie to kjeepen. Daut ons woat daut wichtich woaren, daut waut dän dieren Pries, waut du jetolt hast, daut wie daut nich woaren jlikjjeltich nämen em Nomen von Jesus. Dankscheen, Voda. Jesäajent es dee, dän doa hungat un darscht no Jerajchtichkjeit. En dän Nomen von Jesus froag ekj die, Voda, fa daut dän Harn sien Hus, daut wie woaren bloos ons opmoaken un daut wie woaren een Hunga un een Darscht haben no diene Jerajchtichkjeit. Un ekj saj, weet daut, wua wie ons fa opmoaken, du woascht du ons trajchtwiesen, du woascht du ons openboaren un du woascht du ons wiesen, wua to gonen em Nomen von Jesus. Dankscheen. Du best kjeena soo goot aus du, Har. Du best wieet aunjebät to woaren, du best wieet jeloft un jedankt to woaren. Du best de eensje Wajch, de woare Wajch no dän Voda. En dän Nomen von Jesus, ekj dank die fa daut dien Wellen es, daut aule Menschen woaren jerat woaren. Dien Wellen es, daut jieda eena woat die kjanen lieren. Un ekj froag die bloos om Weisheit, fa daut wie woaren Weisheit haben, daut wie woaren brow gonen un sajen de Menschen, wäa du best. Dan woat daut werkjlich soo wichtich woaren, waut du hast fa ons jedonen, daut wie woaren nich mea stell sennen to aundre Menschen em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Dankscheen, Voda, daut du hia best, daut du met ons jeist, daut du vesproaken hast, du woascht emma bie ons sennen, soo lang aus de Welt es. Un ekj bäd, wie woaren wieda vestonen, waut dien Wuat sajen deit. Wie woaren en Woarheit un Jerajchtichkjeit läwen. Dankscheen fa de Liera, waut hia sent, fa de Kjinja, daut dee doonen de Kjinja saulten, daut dee Hunga un Darscht haben no dien Wuat. Un ekj bäd bloos, daut woat wieda gonen. Wie onse näakjste Generation, dee woat een Hunga haben fa die to läwen. De Welt woat jerat woaren rom ons, wie woaren bloos een Unjascheet moaken. De Kjinja woaren wieda gonen un dee woaren wieda dän Hunga haben, waut dee nu haben. Un ekj bäd, daut wie woaren aus dän Harn sien Hus, wua wie bloos op sennen un lieren, waut du ons sajen deist. Wie woaren dien Wuat loten derch ons schälen, daut doa woaren läwendje Wotastreem schälen fa de Omjäajent. Dankscheen, Jesus, daut du daut deist. Ekj bedank die fa daut Worship Team, waut hia aunjesat woat, un daut Fia, waut en dee, jieda Persoon woat aunjestekjt, fa daut Worship Team, waut doa woat, daut et hia woat läwendich woaren. Wie woaren nich wieda bloos doa en een TV kjikjen, wie woaren een läwendjet Worship Team haben. Dankscheen fa daut, waut du ons, daut Fia, waut du aunstecken deist en dee, un dän Hunga, waut du hast, daut Worship Team to harren, daut du woaren, daut Velangen, waut du hast, daut to doonen. Dankscheen, Jesus, daut du ons daut jejäft hast, een Velangen to doonen. Un ekj bäd, daut jieda eena, waut hia deenen deit, dee woat met een Velangen un Hunga gonen. Wie woaren wieda deenen un aules, waut wie doonen, daut woa wie bloos en dien Rikj buen. En Jesus sienen Nomen. Dankscheen fa waut du deist en ons. Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut wie en dienen Nomen toop sent. Dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. Em Nomen von Jesus bäd ekj Heilunk hia fa jiedrem een. Daut wie woaren een reina Tempel fa dän Heiljen Jeist sennen. Ekj bäd, daut wie woaren vondoag aun soo utjereinicht woaren fa dän Heiljen Jeist, de Tempel fa dän Heiljen Jeist, soo aus Jesus, aus du dan deist sien Tempel utreinjen. Daut woat aules, waut nich rein es un waut doa nich nenjehieren deit, woat omjestelpt un daut woat utjereinicht woaren. Trajchtjestalt woaren fa de volle Woarheit en Jesus Christus sienen Nomen. Em Nomen von Jesus bäd ekj rom ons, daut de Kjoakjen woaren oppwaken, daut doa woat utjereinicht woaren, daut dien Nomen woat heilich jehoolen woaren un huach jehowen woaren. Daut daut woat werkjlich aun Krauft komen, daut dien Nomen heilich jehoolen woat. Derch ons un derch väle mea rom ons, daut doa woat Erwakjunk passieren, daut dee woaren oppwaken von Schlopen, stonen opp met de volle Woarheit un Krauft vom Heiljen Jeist, daut daut woat trajchtjestalt woaren un dise Omjäajent woat veendat woaren. daut daut werkjlich en ons es, wiels du sajchst, Jesus, wäa met die jeit, en dän es nuscht diestret, oba dee haft daut läwenbrinjende Licht. Em Nomen von Jesus woa wie gonen met daut läwenbrinjende Licht, daut de Omjäajent woat veendat woaren, daut dit Launt woat veendat woaren un trajchtjestalt woaren en dien Nomen, Jesus Christus. Daut dien Nomen woat huachjehowen un jeieet un jeloft un jedankt woaren. Daut wie woaren de werkjliche Kjoakj sennen, waut dien Wuat ons sajen deit. Dankscheen, Jesus, fa aul de Vespräakjungen, waut du ons jejäft hast, daut waut jeschräwen steit, daut woat trajchtjestalt woaren en dise Jäajent, en dit Launt hia. Ekj bäd, daut Launt woat jeheelt woaren, daut de Rejierunk, daut dee woat oppwaken un enseenen, waut de Woarheit es, daut dee woaren aunnämen de Woarheit. Jieda eena en dit Launt, waut doa aunjestalt es to deenen, daut dee woaren aunfangen to deenen met de Krauft von die, daut dee woaren Openboarunk kjrieen, daut du auleen, du best ons Har un de Rada, daut daut woat een goodet Launt bekomen. Ekj dank die, Jesus, fa jiedem een, waut oppjeschräwen es. Ekj dank die, daut du auleen best ons Har un Rada. Un ekj saj, em Nomen von Jesus woaren dee oppwaken, dee woaren daut enseenen, waut de Woarheit es, daut dee woaren jerat woaren. Un jieda eena, dee vondoag noch nich von dise weet, daut du best de Rada, dee woaren daut enseenen un dee woaren daut aunnämen. Un dee woaren aum Fia woaren fa die. Un wäa emma de Frieheit fält, Heelunk fält, waut emma daut es. Jesus, du hast daut aules jejäft un aules foadich jemoakt. Un daut woat oppstonen fa daut Volle un fa de Woarheit. Ekj dank die, Jesus, fa waut du deist. Fa jieda eena, dee hia haft Nomes oppjeschräwen, daut doa Endanis passieren deit. Un daut jieda eena woat daut kjrieen, waut dän en sien Läwen fält. Un die aus äaren Rada bekjanen. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best un fa waut du deist. Amen. Halleluja. Gott es goot. Welkom en Harn sien Hus. Feelt junt tus, wua Famielje es, doa sent wie tus. De Kjinja kjennen nu en de Kjinjakjoakj nengonen. Gott sien Fräd met junt. Wäa es jesäajent? Wan wie nich jesäajent wieren, daut wie Gottes Kjinja sent, wäa wudd dan sennen? Dan sent wie en Trubbel. Un doawäajen sent wie wada hia fa eene Uasoak, un daut es to mea lieren von sien Wuat. Un daut es krakjt nu wada de Tiet em Harn sien Hus, daut wie kjennen de Jeläajenheit haben, trigj to brinjen, to jäwen, to seien. Un dit mott bie ons waut bekomen, daut wie excited woaren doafäa. Soo lang aus wie nich excited sent, daut meent soo väl, wie haben noch nich bejräpen. Un wie wellen nich doonen onen Gott sien Wuat, oba eenerlei well ekj vondoag sajen, wan hia irjentwäa noch es, dee kaun et nich vestonen un däm bodat daut noch, wan dit passieet, dan well ekj die sajen, ekj räd nich to die. Ekj räd bloos to dee, waut doa een Hunga haben. Because bloos wiels somebody daut nich well, woa wie de aundre nich loten hungrich gonen. Wiels wie läwen dit emma wada, doa sent emma wada, dit es aulawäajen passieet dit. Some Menschen, wan dit ooda daut oppkjemt, dan oajren dee sikj, ooda dee wenschen sikj, wan dit nich jeef. Un ekj jleew, jie sent aules nich soo nich hia bennen, wäajen ekj vetru junt. Oba wan jie sent, jie kjanen june Hoaten. Wäajen, dan well ekj bloos sajen, dit doo wie nich toom junt manipulating, toom sajen, oh, du motst jäwen, hia fält et om Jelt ooda irjentwaut. No, soo aus wie emma wada jesajcht haben, du doafst nich. Dit jeit 100% bloos om die un om am. Because de Herr haft daut soo jesajcht un daut es hia bennen, doawäajen doo wie dit lieren. Daut sajcht, wie kjennen nich sien Wuat weinja ooda mea moaken aus waut daut es. Un wan wie jleewen, wie doawen nich von dit hieren un nich von daut lieren, dan moak wie daut weinja. Un daut well wie nich, un doawäajen well wie doavon lieren. Un met daut wie lieren, kjrie wie niee Openboarungen. Un je mea wie Openboarungen kjrieen, je fausta es ons Grunt. Amen. Dan opp eemol lot et Storms un de Wellen groot woaren. Wie sajen opp eemol, ekj bliew stonen. Wäajen wie haben Kloarheit jekjräajen. Hab nich mea Angst, wan Menschen ons froagen, wiels wie weeten, wäajen waut wie daut doonen. Soo lang aus wie nich weeten, wäajen waut wie daut doonen, hab wie Angst. Wiels du, ekj, dise Lia von wua ekj häakjeem, dee sajen emma, oh, nu see mie wellen von Jesus vetalen, daut meent soo väl, nu haben see nich mea Fräd. Wäa kjant daut? Wan dee Fräd hauden, dan wudden see stell sennen. Weetst du waut, Onfräd es stell. Wan du onsecha best en waut du deist, dan wenschst du sea, woat kjeena mie nu froagen. Ekj hop, ekj woa nich doawen mie veauntwuaden. Ekj hop, ekj woa nich doawen waut sajen. Daut es Onfräd. Fräd woagt sikj opp eemol to sajen, wäajen waut ekj dit doo. Fräd woagt sikj to sajen, ekj wudd die dit uk jern. Weetst du daut goa uk? Ekj hab et beläft. Un doawäajen kjenn wie aunfangen doavon to räden. Un krakjt soo, wan wie räden aun daut, wie motten stell sennen, wan wie jerat sent, soo aus du von wua ekj häakom, doa sajen dee, wan du dan jerat best, dan sie weens stell. Dan kjenn wie nich mea stell sennen. Because wie sent ut de Hal jerat. Von dän eewjen Doot, wua kjeene Hopninj wia. Nu kjenn wie nich mea stell sennen. Woo kjenn wie stell sennen, soo aus Petrus un weet nich wäa säd. Petrus un Johanes. Von daut, waut wie jeseenen un jehieet haben, daut jeit nich. Un wie säden Friedach aul, dise Wäakj hab ekj doa goot von jerät. Wie säden, ekj säd, Herr, ekj sie nich mea tofräd, daut nich mea Menschen jerat woaren. Un ekj weet, du best et nich. Doa sie ekj mie gaunz secha. Waut mott wie doonen? Na, de Bibel sajcht, got. Soo, wie motten aunfangen to gonen. Wan wie Menschen bejäajnen, waut wie weeten aul sea leicht, daut es aul leicht to moakjen un to sajen, dis Mensch haft nich de Radunk. Wie motten dee froagen, kjenn wie diene Froag froagen? Un dan woa wie dee froagen, weetst du, wua du han jeist? Weetst du daut, daut du kaust jerat sennen? Wan wie daut nich woaren doonen, Jesus kaun nich trigjkomen. Wäa lieet, dee saul komen. Wie luren un dee woat nich, wan wie onse Oabeit nich doonen. Daut licht aun ons, daut daut soo lang diat. Wan wie daut nich mea loten soo lang dieren, wan wie de Menschen nenbrinjen, dee raden, waut doa veloaren sent. Un wan dee doll sent, ooda sajen, ekj well daut nich hieren, ekj hab nuscht vespält. Ekj hab et jedonen, waut wie sullen doonen. Un wan wie daut aunfangen to doonen, wan wie nich mea Angst haben. Ekj säd vondoag noch, ekj wull Gott aunbäden, ekj säd, ekj well soo voll von diene Leew sennen, ekj woa die nich mea kjennen hoolen fa mie selfst. Wan dee woat äwaschälen, ekj woa motten de Menschen dit sajen, du kaust jerat sennen. Du darfst nich no de Hal gonen. Jesus haft dän Pries jetolt. Un krakjt doawäajen komen wie hia toop, toom mea kjanen lieren, toom faust opp dän Grunt stonen. Un dan aules, waut wie doonen, mott wie een Grunt haben en Openboarunk. Un wan wie daut nich haben, dan woa wie onsecha, dan opp eemol hab wie fa kjeenem mea Angst. Je fausta ons Grunt en Gott sien Wuat woat, je ea woa wie gonen Gott sien Wuat rutbrinjen. Because wie sent ons secha. Wie haben nich mea Angst. Wie weeten, wäa en ons läft. Un daut es, wuarom wie emma wada aules wellen met Gott sien Wuat bestädjen. Soo aus ekj säd, du motst daut weeten, wan du nich jäwen west, du brukst nich. Wie froagen die doa nich no. Wie lieren die bloos, wan du wellich best toom lieren. Un Gott sien Wuat es Woarheit un doa sto wie opp. Un wie wellen mol een kjlien bät kjikjen, waut Jesus ons lieet. Jesus es de werkjlicha Liera. Wäajen waut? Wiels hee sajcht, wan jie wellen weeten, woo dän Voda sitt, dan kjikjt no mie. Wäajen waut bäd wie hia aun? Wiels dän Voda, de Gott, dee waut ons jemoakt haft. Un doawäajen kjenn wie von Jesus lieren. Välmol hab wie soo aus wie, wua wie aula von komen, un wie sent meist aula bekaunt met to sajen, Jesus siene Lia, daut moakt mie aula nich Senn. Un dan noch, doa bruck wie nich von lieren, wie sullen von waut Paulus un de aundre aula jelieet haben. Wiels Jesus es de werkjliche Lia. Von aul daut aundre sull wie onbedinjt uk lieren, oba Numma eent sull wie von Jesus selfst lieren. Wiels Jesus es de Sän Gottes, de Ieeschtjebuarna von de Doodes. Un hee wiest ons, woo daut sach, wan een Sän Gottes opp de Ieed läft. Wäa es een Sän Gottes? Jesus es hia nich mea. Wie sent. Un doawäajen mott wie kjikjen, waut deed Jesus? Waut wia Jesus siene Lia? De gaunze Lia, gaunz derch daut Niee Tastament, wia daut System, daut Jesaz von Seien un Arnten. Dee wull de Menschen daut mol dietlich moaken, en waut Gott sien Rikj besteit. Un woo Gott sien Rikj hia saul operaten. Un dit es wada een Dinkj von daut, woo hee ons daut well lieren. Un ons, soo aus ekj säd, ons saul Jesus siene Lia Numma eent wichtich sennen. Wan wie sajen, Jesus sien kaun ekj nich vestonen, dan kjenn wie uk aul daut aundre nich vestonen. Met aul daut aundre, Paulus dealt met Trubbel. Väl waut hee jeschräwen haft, dee hauden Trubbel un doa dealt hee met. Wie haben nich de Froagen, wie haben de Auntwuaten. Nu buen wie de Kjoakj opp Auntwuaten. Opp Auntwuaten, wua menschliche Trubbel wia, fleeschliche Trubbel, wua Paulus wull waut trajchtstalen, doa buen wie nu opp. Wie wellen opp Jesus buen. Hee es de Grunt, de Akjsteen, dän de Bulied veschmeeten. Daut es de Akjsteen jeworden, sajcht hee. Soo, doa woa wie opp buen, doawäajen woa wie emma wada sajen, waut sajcht Jesus, waut lieet hee, waut sajcht hee ons? Doa woa ekj opp bliewen un dit sajcht, dit es mient. Jesus, dit es mient. Saj, dit es mient. Waut Jesus jesajcht haft. Un nu hab wie en Matäus 14:14. Doa woa wie aunfangen. Doa sajcht et, un aus Jesus rutjinkj, hee sach eene groote Häad, un hee wia metliedent, daut waut am moven deed, fa dee. Un hee heeld äare Kranke. Soo, hia wia daut ieeschte Metlieden moved Jesus. Compassion moved am. Un daut mott Numma eent en ons Läwen sennen. Compassion, Metlieden, daut mott ons moven. Wan daut nich deit, dan doo wie daut fa ons selfst. Un Jesus sajcht, dit es waut am moven deed, dan heeld hee äare Kranke doa. Oba daut jinkj wieda. Ekj jleew, Jesus haft dän Dach äwa jelieet un jeheelt un beese Jeista rutjedräwen. Dan Varsch 15 sajcht et, un dan wia et zu Owes, un de Jinja kjeemen no am un säden, un dit es eene Wiltnisstäd, un de Stund es aul lot, schekj dise Häad wajch, wiels dee, wan dee woaren gonen, daut dee mol woaren gonen en de villages un sikj selfst Äten kjeepen. See, dit es waut wie denkjen. Dit es Fleesch. Waut Jinja hia deeden, dit es Fleesch. Dit es waut Fleesch denkjen deit. Dee sajcht, daut es aul lot un daut es drieech. Dit es hia enne Wiltnis, sajen dee. Schekj dee mol wajch. Un dit jeit uk en onse financial area. Wan du jleefst, daut es aul lot, ekj sie aul meist bat dise Ieed veloten. Un ekj sie noch emma opp dise drieeje Städ. Ekj mott nu bloos mol selfst gonen mie waut kjeepen. Selfst mol waut to wäajen schaufen. Selfst mol waut häastalen. Weetst du waut Jesus sajcht? Jesus säd to dee, no, soo dit oabeid wie nich. Dan sajcht hee, but Jesus säd to dee, dee brucken nich wajchgonen. Jie jäft dee something to äten. Wäa saul dee waut to äten jäwen? De Jinja. Wäa sent Jinja? Jesus siene Nofolja. Wan du een Kjint Gottes best un du latst die lieren von Jesus siene Lia, dan best du een Jinja. Soo dan sajcht hee, schekj dee nich wajch. Wan die irjentwäa mank es un du feelst die soo, ekj woa mol motten gonen. Un somebody kjemt to die sajen, onse Rot es aula, dan woa wie dee nich wajchschekjen. Dan woa wie nich gonen sajen, dan sieekj die mol aundre Oabeit, dan doo mol dit. Heilje Jeist, daut leit, aules haft siene Städ, jo. Oba woa wie sajen, Jesus haft de Leesunk. Jesus sajcht, prädicht de Oame daut Evangelium. Un dan sajcht hee, but, Varsch 17, un dee säden to am, wie han bloos fief Broot un twee Fesch. Woo foaken saj wie dit? Na, oba wie han bloos dit. Ekj kaun nich noch dee uk noch jäwen. Ekj kaun nich. Wiels ons selfst rieekjt dit nich mol too. Wie sent aul soo lang en dise Wiest jewast. Un daut es aul lot. Met lot es dit, daut es aul boolt, daut sitt soo, daut woat to Enj gonen. Un daut es drieech, woo lang noch? Jesus sajcht, waut sajcht hee dan? Dan sajcht hee dan, dan jeboot hee de groote Häad sikj dol to saten opp daut Graus. Dit es mie interessaunt, daut wia enne Wiest, enne Wiltnis, un doa wia Graus. Daut et von twee Dinja rät. De Wiest, Wiest es stoffich un drieech. Dan sajcht hee, dee sellen sikj opp daut Graus dol saten. So I'm sure that meant something. Jieda Wuat waut hia bennen es, wie motten dee moakjen. Doaderch daut wie de Wieed moakjen, kjrie wie eene revelation. Un dan opp daut Graus sikj dol saten. Wäa sajcht, wäa well ons opp daut jreene Graus leiden? De Herr. Hee sajcht, sat junt doa dol. See, opp daut jreene Graus. Ekj saj dit soo, wan wie oppwell woaren un daut sitt soo, rieekjt aula nich too, dan ha wie ons noch nich dol jesat opp daut jreene Graus. Un dol saten es een Tieekjen von, ekj woa mie vereiwen. Ekj woa relaxen. Wan du steist un du ranst un du sajchst, et drieech, et es lot, dan steist du noch emma. Oba du motst die eemol dol saten, daut du kaust jefodat woaren. Because dise 5000 mea Frues un Kjinja, wan dee wieren, sikj nich hauden dol jesaten, wia hauden aunjefongen to gonen. Dee wieren bie daut jebläwen, waut dee sagen, daut drieech, daut lot, daut woat diesta, dee hauden kjeen Säajen jekjräajen. Un dit es menschlich. Soo sitt ons daut fa ons. Oba daut es Tiet, wan ekj nu nich woa. Dit es, woat diesta woaren. Wie motten noch ver daut diesta woat. Dan woa wie daut jreene Graus missen. Un dan opp eemol, dee saten sikj dol opp daut jreene Graus. Un dan neem Jesus dee fief Broot un de twee Fesch. Un hee kjikjt nom Himmel. Von wua kjemt aul daut Goode? Vom Himmel, von bowen. Aule goode Gowen komen von bowen. Un dan sajcht hee, hee kjikjt nom Himmel un hee säajend daut un bruak daut un jeef daut selfst no de Jinja, no de groote Häad. Jo, fa daut no de Jinja. See, wan wie een Jinja sent un wie sajen, ons fält et noch emma. Ekj hab noch emma nich mol jenuach. Jesus well han, daut, waut wie haben, ons dolsaten, oba uk daut trigj no am jäwen. Un wan hee daut ieescht haft en siene Henj jehaut, hee häft daut bloos opp un säajent daut un jeft daut trigj. Daut es krakjt waut hia passieet, wan wie trigj brinjen, ooda wie jäwen, ooda wie seien. Wie doonen nich irjentwaut bloos nu daut wajch. No, wie jäwen daut en siene Henj, daut hee daut opphäwen kaun, daut hee daut säajnen kaun. Oba daut dee sajcht hia, dee bruak daut. Un ekj jleew, daut es waut Grootet benn, daut dee daut bräakjen deed. Wie räden hia aum Enj von, säd, haud dee nich Massa? Ekj jleew, nä, dee haud nich. Oba daut bräakjen auleen meent mea aus bloos dee haud nich Massa. Dit bräakjen meent, daut waut du hast, mott jebroaken. Wan du daut nich latst bräakjen, dan es daut noch emma bloos een Bieten, daut es fa die selfst. Oba wan wie daut bräakjen loten, wie daut opp eemol en Jesus siene Henj nenjäwen un wie loten daut bräakjen, see, ons Ekj mott eemol jebroaken, ons Denkjen von waut wie denkjen von äwa financial mott jebroaken, daut daut kaun een Säajen bekomen. Krakjt soo aus een Sot enne Ieed nenn mott, daut mott stoawen, soo daut daut kaun ne Frucht brinjen. Wan dit een gaunza Klompen noch bloos es en dien, un du sajchst, ekj hab bloos fief un bloos twee, daut es noch emma goa jebroaken. Un doawäajen mott wie wellich sennen, no Gott sien Wuat notogonen. Wie sajen, wie hieren dit leicht von de, von wadajebuarne Menschen, dee sajen, dee sent wadajebuaren. Un dan sajen dee, oh, daut es goa soo nä, woo du daut deist. Soo lang aus du daut deist. Wan daut nich nä wia, dan fält ons nich dit. Dan fälen ons nich eenzelne Wieed, waut oppjeschräwen sent. Krakjt soo aus ekj sach jistren een Post, somebody haud jepost opp Facebook, dee säd, daut jeft bloos eene biblische Deep un daut es unjadukjen. Soo fangt de Striederie aun. Wäa stritt sikj äwa irjentwaut, waut nich nä es? Wäm loont sikj daut? Kjeen. Irjentwaut, waut nich nä es, dit es goa soo nä, woo dise Städ es hia opp de Flua. Wuarom wudden wie ons soo strieden? Daut betolt sikj ons nich. Oba wäajen daut nä es, doawäajen strieden de Menschen. Wiels daut es ne Lia, un daut es Jesus Christus siene Lia. Un aules, waut wie besied Wuat doonen, waut wie sajen, daut es nich soo nä, doa hab wie ons selfst ne Lia oppjemoakt. Aus wie daut toostonen ooda nich, ekj haud mie väle Lieren selfst oppjemoakt. Bat ekj, de Dach, dee kjeem, ekj weet noch soo krakjt, daut wia ieescht Covid wia. Ieescht ekj daut soo voll Jesus wia bie een trigjkomen. Daut ekj een Dach säd, Herr, ekj sie meed, ekj sie voll, ekj sie saut. Aules waut ekj hab, jäw ekj nu no die. Aus rajcht ooda oajch. Ekj hab enjeseenen, meist aules hab ekj faulsch jejleeft. Meist aules es oajch fa anyway waut ekj jleew. Nu jäw ekj daut no die. Jieda Dinkj, aus rajcht ooda oajch. Un dan, du weetst waut rajcht es, waut Woarheit es, daut froag ekj die, du mie daut woascht trigjjäwen. Un mien Läwen haft jechanged, 100 Prozent omjedreit von doa. Because ekj wia mol wellich, daut Äakjelje loos to loten, waut nich stemmt. Because de gaunz mieeschte von dee, wan du hieescht, du best nich woarhauftich jetauft, dan weetst, nu mott ekj endren. Dan helst du faust. Dan sajcht dien Fleesch, no, no, no. Du brukst nich. Du deist et em Gloowen, daut wia goot. Un hia sajcht et oba nä. Un dan fangt de Kaumf aun. Dan stried ekj mie, wan ekj well jerät woa, dan sie ekj fuaz reed toom strieden. Wäajen waut? Ekj well mie beschitzen. Ooda du sajchst, han, wäa Gott well mie säajnen. No, no, no. Dan hast du eene groote Häad Bibelvarschen, wua von foolische Menschen räden, foolische Jeschichten un Entscheidungen, waut wie nich sellen doonen. Dan sajchst du, dise, hia sajcht et soo un hia sajcht et soo. Daut sajcht, Jelt es de Wortel von aul Beese. Nä, daut sajcht nich. Daut sajcht de Leew fa daut Jelt. Un daut es waut wie doonen, wan wie ieescht weeten, daut wie endren motten. Ver däm betolt sikj ons uk nich to strieden. Wan ekj kjeene Openboarunk hab äwa Taufen, äwa Jelt, wan doa wäa von rät, oh, who cares, nich, go verbie, dee vetalen sikj doa waut. Oba wan ekj ieescht weet, ekj woa motten endren, dan betolt sikj mie daut irjentwua to strieden. Un dit es ons ieejnet Kopp, dit Fleesch, waut doa jekjriezicht es met Jesus Christus, un waut wie sellen hoolen aus doot. Daut woa wie nich ons loten rejieren. Wuarom wie motten bat doa komen, Herr, wan ekj oajch sie, dan woa ekj uk endren. Dan woa ekj endren. Daut es een Doont, woo sea mien Fleesch jäajen aun es. Daut es een Doont, woo ekj en dise oole Jewanheit sie. Oba ekj woa endren. Wiels ekj well nich miene ieejne Lieren haben. Daut sajcht em Oolen Tastament, sajcht daut jieda eena haft sikj siene ieejne Lia utjedocht un jeit doaropp. Aules waut doa rajcht es, sajen see es oajch, un waut oajch es, sajen see es rajcht. Waut sent wie mea aus daut vondoag? Enne Kjoakj. No, waut doa rajcht es, daut sajen see es oajch. Oba waut oajch es, sajen see es rajcht. Na, oba wie haben daut em Gloowen, ekj hab äwent soo, ekj sie em Taufen nenjeroden, ekj weet nich, veleicht fält daut hia soo, wäm du weetst. Un wan die daut fält, dan doo dien Hoat nich hoat moaken, wiels vondoag es de Dach von Radunk. Un dan sajen see, daut es dit. Na jo, jo, ekj hab mie, loten Wota äwa dän Kopp jeeten, aus ekj em Gloowen wia. Ekj haud nich mol Jesus, oba nu sie ekj em Gloowen, un dan woat Gott daut dan nu bloos aunerkjanen, waut ekj doa doo. Soo, du jleefst, dien Läwen es nie jeworden. Aules es nie. Oba een Dinkj es nich nie jeworden. Miene Taufe woa ekj trigj doa rut nämen, wua aules oolt un äakjlich un sindich wia. Daut es mient. Daut woat Gott Aunerkjanunk jäwen. Daut woat nich. Daut es buta sien Wuat. Dee sajcht, jleeft, woat jetauft, dan woascht du seelich. Un dan sajcht et hinjaraun, sajcht, oba wäa nich jleeft, dee woat nich seelich. Un dan sajcht et aul nich taufen. Daut brukt daut nich. Because wan du nich jleefst, dan best du nich jetauft. Oba wan du jleefst, sajcht et Wuat, dan best du. Weetst du, woascht et doonen. Un soo es daut met gaunz daut Evangelium, met financial prosper, met rein aules. Wan ekj saj, jo, daut sajcht 10%, mie sent vea goot. Die. Oba daut Wuat sajcht nich soo. Wan daut sajcht, jäft no de Oame, hia es eene Froag, nich? Woo sent aules Oame? Wäa woat hia derchenaunda met? Ekj sie eenjemol noch derchenaunda, wan aul de Pracha bie ons aun de Däa sent. Un ekj weet nich, junt jeit daut foaken aula soo. Ekj well daut doonen, waut daut hia sajcht, oba woo sent nu de Oame? Waut meent daut? Jesus es werkjlich direkt met daut, nich mau bloos Jesus. Gaunz derch daut Oole Tastament, daut es kloa un schoap met de Oame. Un dan froag ekj, woo, na jo, wäm mott wie aunhalpen? Wäm sell wie nich halpen? Woo mott daut met dit? Latst eemol wia daut uk wada soo stoa. Oba doamet klikjt daut bloos aun mie. See, emma wie sajen, wie hieren dän Heiljen Jeist, daut es nich eene Stemm. Met du froagst, kjrichst du bloos something. Oh, wow. Bie mie docht et something auf. Jesus sajcht, de Oame woa jie mank junt han, nich soo? Mank ons. Aul dee, wäa jie hia sent, wan irjentwäa oam es, dee ha wie mank ons. Un dan sent wie schuldich, ons doa om to kjemmren. Oba Numma eent es daut Evangelium prädjen. Because wan ekj die bloos emma woa aulawäajen rutjäwen, die fält daut aun waut, dan woa ekj die bloos fa Jelt jäwen, daut halpt die een Dach waut. Oba daut Wuat Gottes, wan wie daut Numma eent woaren han, daut prädjen, daut woat die doa rut halpen. Wiels du woascht aunfangen, daut soo to doonen, aus daut Wuat daut sajcht, un dan woascht du doa rut komen. Wan du woascht aunhoolent bliewen un daut iernst meenen, dan woascht du doa rut komen. Soo waut ekj sajen kaun, aul dee, waut wie hia rom ons han, mank ons, dee jehieren hia to ons, dee sent wie schuldich. Oba de näakjste, waut doa es, doa es nich Kjoakj. Dee haft siene Oame doa. Dee es 100% schuldich fa dee to vesorjen, dee to prädjen, doa nu to seenen, daut dee nich woaren hinjaloten woaren. Moakt daut Senn? Because kjenn wie de gaunze Kolonie Oame feeden un voaren prädjen? Daut es onmäajlich, nä? Doawäajen moakt ons daut foaken nich Senn, waut meenst du, Jesus? Un doawäajen, Gott haft eene aundre Definition aus aun de Wieed, aus waut wie foaken han. Definition es eene Meenunk. Dit Wuat bie ons meent daut sent dit. Bie ons meent daut nu de gaunze Omjäajent, aule gaunze groote Kolonie äare Oame. Oba Jesus siene Meenunk wia waut aundret. Dee säd, dee mank junt. Soo, doawäajen saj wie, oba wan wie aundre wäm kjennen halpen, wie well. Ekj saj nu nich, dee sent nu aufjeschloten. Soo saj ekj nich. Oba besonda sent wie schuldich, hia un soo doa aun to kjemmren. Un kjikj, jie seenen, wan jieda eena daut soo staut wudd doonen, wäa wudd ever stoawen hia no Help komen von eene aundre Kjoakj? Daut wudd never brucken. Ooda jie wudden no eene aundre Kjoakj motten gonen, wan wie ons Poat hia doonen. Because daut wudd oprechtich schaufen. Doawäajen bruck wie dit Wuat. Doawäajen bruck wie de Lia von Jesus. Nich ons selfst waut utdenkjen. Ons selfst utdenkjen, daut es fundraisers. Lesta Kjoakj. Kjoakj oppbuen, wie wellen School buen. Daut es waut ekj daut sie, daut es ons selfst waut utdenkjen. Oba daut Wuat mol aunfangen to prädjen un mol jleewen, daut woat waut veschlonen un mol jleewen. Weetst du waut, wie han hia enne Kjoakj Dinja jeseenen em financial. Daut es bloos väl mea aus hia bie Rum haft. Väl mea aus ekj hia nu jrod sie. Wie brucken noch rein aules, because wie brucken noch een Deel. Daut es nich, daut jeft nu irjentwoo een Spikja fa. Oba daut, waut doa toop kjemt, daut es mea aus waut wie doonen kjennen. Daut kjemt von dän Herr. Un wan wie, weetst du waut, een Dinkj es et noch, woo wie motten en Gott sien Wuat operating. Wan de Kjoakj nich en Gott sien Wuat operating deit, un jie oba doonen, dan jeft junt daut nich no Ort. Wie dee wie hia waut nenn doonen, un dit nich eene jesunde Ieed es, dan kjrie jie nich no Ort. Wan de Kjoakj nich operate unja uk 10% trigjbrinjen, Haunt jäwen, wua emma dee dan jefodat woat, ooda uk noch opp eene goode Ieed seien un de Oame jäwen, dan halpt junt daut nich, waut jie hia doonen. Wie aus Leida, wan wie nich woaren jesunt met dit omgonen, junt halpt daut nich, waut jie hia doonen. Wie haben eene Veauntwuatunk. Un daut es scheen, jo, daut dit woat goode Ieed sennen, fruchtboare Ieed. Wie woaren nich, daut woat bat hia komen, wieda nich. Dan es daut een doodjet Mäa. Daut doodje Mäa schält nich derch. Daut blift, schält nich un blift stonen. Un daut es waut wie nich wellen sennen. Wie doonen 10 Prozent von aules waut hia aunkomt, doo wie tithing, aus Kjoakj. Un wie doonen uk froagen, wua sell wie jäwen? Un wie motten uk dolla seien. Wie haben jefroacht dän Harn, un wua mott wie nu seien un jäwen? Krakjt aun daut selwje waut dise Lied jleewen. Ekj kaun nu nich irjentwua wäa daut nich jleeft, because dan steit daut doodje Mäa. Dan jeft onse Kjoakj daut doa nich Frucht. Moakt daut Senn? Wan dise Kjoakj nu sajcht, na jo, doa woat nu eene Kjoakj jebut, wie woaren uk Kjoakj buen. Nu woa ekj doa nenn seien. Oba wan dee Kjoakj nich dit jleeft, dan halpt ons daut nich. Because daut es nich fruchtboare Ieed. Un soo es daut fa dien Läwen, wua emma du waut deist, du motst kjikjen, wua es fruchtboare Ieed. Soo, daut eent es 10 Prozent, daut sajcht, brinj trigj aun dän Harn sien Hus. Wua es dän Harn sien Hus? Doa, wua du jefodat woascht, doa, wua du Äten kjemst. Daut doa woat Äten fa die sennen, sajcht hee. Un dan jäwen, daut es fa Oame. Jäwen doo wie fa Oame. Wan du extra deist un du sajchst, dit laj ekj hia nenn, daut doa woat extra sennen fa Oame. Ooda du kaust uk perseenlich Oame jäwen. Ooda daut du woascht seien, die fält een Dinkj, du weetst daut, ekj mott hia eene Arnt aunnämen, ekj mott, dan motst du kjikjen, wua es jesunde Ieed. Eent es hia enne Kjoakj es jesunde Ieed. Oba perseenlich irjentwua. Ons fält een Hus. Un wie woaren uk een Hus kjrieen. Daut haft de Herr ons vesproaken. Un Lisa un hee doonen een Hus buen. Un wie weeten, daut es jesunde Ieed. Wäajen waut? Wiels dee jleewen dit. Dee doonen dit, dee operaten unja dit System, unja dit, waut de Herr jesajcht haft. Wie jinjen doa nenn seien. Wie säden, dit seien wie bie junt nenn. Fa dit, daut daut ons woat eene Arnt jäwen, wie woaren uk een Hus kjrieen. Un daut es waut, wua wie kjennen. Oba wie motten uk Openboarunk haben un dän Harn froagen. Nich irjentwaut jlikjjeltich doonen. Because daut es väl wichtja en ons Läwen aus waut wie jleewen. Met jieda Dinkj es een Sot. Onse Wieed, onse Woakjen, onse Jedanken, onse Jedanken, wua wie een Dach aun haben, even onse Jedanken es een Sot. Un aules es een Sot, waut wie hia doonen. Un wan wie opp eemol sajen, nu hab ekj nich mea miene ieejne Lia, väl mott sikj endren. Väl. Wäajen waut, wie komen ut dise Welt. Wie sent nu em himmelschen Rikj nenjebuaren. Un nu mott sikj soo väl endren, waut ons Vestaunt eensjemol jleeft, dit es onmäajlich. Wie sent aun de oole Jewanheit von onse ieejne Lia. Jieda eena rät sikj dit. Un nu saul ekj gaunz jäajen Stroom gonen. Daut es krakjt waut Gott sien Rikj es. 100 Prozent jäajen dän Stroom. Gott sien Rikj schwamt nich met, daut es jäajen Stroom. Un wie feelen ons välmol soo. Oba dise hia, dee wieren wellich sikj dol to saten. Un Jesus hoof daut opp nom Himmel, säajend daut, jeef trigj, jeef et no de Jinja. Jesus deed daut nich selfst, un doawäajen es hee hia nich selfst, dee haft ons hia. Un nu mott wie, daut wie woaren dit doonen, un daut wie woaren daut wiedajäwen. Un dan sajcht et, un soo eeten dee aula, no, jo, dee eeten aula un dee wieren aula jefelt. Un dee neemen, un dee hoowen noch opp 12 Kjarw voll von Bieta, waut äwajebläwen wieren. Soo daut, waut doa äwableef, daut meent soo väl, daut woat never aula woaren. Daut blift emma bie dran. Ieescht hauden see nich jenuach, nich Jesus daut jesäajent haud, bleef wada äwa. Doa bleef noch wada Sot. Nu jeit daut Sot wada to nämen un fresch to seien. Because woat niemols aula woaren. Ekj hab emma aun jedocht, ekj weet, miene Grootvodasch hauden daut emma soo. Ekj hab doa foaken Eia utjenomen. Dan säd hee emma, een Ei saul doa naust jebläwen. Loten, wäa kjant daut? Meist kjeena, säd mie soo. Dan säd hee to am, daut dee wudden fresch lajen. Nu hab ekj doa noch mol äwa nojedocht. Daut something en mind von dän Harn sien System. Lot waut fa Sot. Aules brukt Sot. Daut woat mea jäwen. Oba dee wisten goanich, waut see deeden. Oba jieda Dinkj haft met Sot to doonen, met seien, met arnten. Un doawäajen mott wie daut eemol kloa kjrieen, aules waut ekj doo, es eene Arnt, un daut woat emma wada eene niee Arnt jäwen. Hia blift waut äwa noch, daut wia nich aula oppjebrukt, wäajen wan aula wia oppjebrukt, wia nuscht jebläwen fa Sot. Hia blift noch wada Sot äwa, un daut woat fresche Arnt jäwen. Daut es woo dit System en Dreien blift un en Ran blift. Emma wada. Un hee sajcht, jo, hee vesorcht dän Seimaun met Sot. Dän Seimaun. Wan du nich een Seier best, dan best du nich vesorcht met Sot. Oba wan du eena best, dan vesorcht hee die doamet. Halleluja. Un doawäajen kjenn wie kjeenmol sajen, ekj hab to weinich, ekj kaun nich. Fief Broot un twee Fesch wia jenuach fa 5000. Soo, wan du kjliene bestje hast, daut froacht nich, woo groot, woo weinich, woo väl. Wan du daut em Gloowen woascht seien, aules brinjt eene Arnt. Soo, wie haben aules, waut wie doonen, em Nomen von Jesus Christus doonen, un em Gloowen von Wils un Jesus Christus siene Lia. Amen. Nu stot opp, nu woa wie Lukas 6:38 utspräakjen. Lukas 6:38 sajcht: Jäft en junt woat eene Mot doljebrakt, toopjescheddat, en äwafell en de Schoot jejäft woaren. Wiels met deeselwje Mot, dee jie fa aundre brucken, woat junt uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, un ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu es 2. Korinta 9:6, dee sajcht: Wäa spoasom seit, dee woat uk spoasom arnten. Un wäa rikjlich seit, dee woat uk rikjlich arnten. Ekj näm dit, jleew dit, un ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu sent wie bie Malachi 3:10, daut sajcht: Brinjt daut volle Tiendel en mien Openboarungshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj junt nich woa de Himmelsfenstren opmoaken un eenen Säajen raufjeeten, daut doa woat nich jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee woat nich de Frucht opp june Ieed kaputt moaken un aun dän Wien opp june Flakjen woat et uk nich fälen, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu woa wie am danken un aunbäden un dan woa wie daut trigjbrinjen. Un jäwen un sajen: Jesus, ekj dank die, daut du selfst bekjeemst een Sot. Du jinjst en de Ieed nenn, un doaderch daut du de Ieeschtjebuarna von de Doodes best, kjenn wie rein aule wada jebuaren sennen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Du best daut Sot. Du hast ons von gaunze Lia derch, wua du jelieet hast, hast du ons jelieet, daut daut Läwen jeit gaunz om Seien un Arnten. Un ekj dank die doafäa fa de Openboarunk. Wie wellen daut nich jlikjjeltich nämen. Wie wellen aules, waut onse ieejne Lia es, toloten un bloos die nofoljen. Daut, waut de Jinja jelieet hauden, feschen en äare Scheps un aules, du sajchst en dien Wuat, dee leeten to un dee foljen die no. Daut, waut wie jelieet haben, daut lot wie to un wie foljen die no. Wiels wie weeten, daut en daut licht de Säajen, en daut licht de Vejäwunk, en daut licht aules, aules helt toop. Un daut es de Nomen Jesus Christus. Jesus, dien Nomen, doawäajen steit dien Nomen äwa aule Nomes. Un doawäajen, fa dän eenen eensjen Nomen sent wie wellich, aules opptojäwen. Ons ieejnet Selfstdenkjen, ons ieejnet weltlichet Denkjen. Daut saj wie vondoag, daut jäw ekj opp. Ekj well soo denkjen aus du denkjst. Saj die selfst, ekj jäw mien ieejnet Denkjen opp. Un ekj woa von vondoag aun wieda denkjen, soo aus Gott denkjt. Voda, ekj dank die doafäa, daut du dit mäajlich jemoakt hast, daut wie kjennen soo denkjen. Wan et nich fa Jesus Christus wia, dan kunn wie nich mol. Oba nu kjenn wie. Dankscheen. Wie lowen die, wie priesen die, wie bäden die aun, wiels du best daut wieet. Wie danken die en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Nu es Jeläajenheit fa aulem. Halleluja. Amen. Wäa es aul ermootijt to hieren, to mea seenen, waut Gott woat vondoag noch doonen? Oh yes, halleluja. Ekj kjikj verwoats. Ekj deed dit, een Dinkj von waut Anna hia jrod haud, daut wia nu mearere Joa trigj. Un dan wull ekj foaren voten en Kanada. Daut voten fa, daut wie wullen Justin Trudeau rut voten. Daut es waut ekj wull. Because wie wieren oolt met däm. Un so, ekj fruach dän Harn, ekj säd, waut deit eena vote? Wan ekj doa han foa, dee doa nenn doa. Okay, doa sent soo väl Menschen doa, soo, waut deit dise eena, waut ekj doa nenn laj? Dan säd hee, du jefst dien Poat un ekj woa mient doonen. Krakjt soo aus een kunn 5000 jäwen, ooda twee Broot un fief Fesch kunn 5000 jäwen, soo kaun dient jäwen waut mea waut doonen. So, ekj well die bloos sajen, wan du waut deist, doo nich soo jleewen, dit es bloos eent. Jäw daut soo, waut Gott kaun waut met doonen. Wan en Mexiko saul je waut, ekj hop, de Harn sien Hus es daut ieeschte waut noch. Jieda eena woat siene Wort nenbrinjen. Un dan woa wie sajen, Herr, du woascht dient doonen. Daut äwaje woascht du doonen. Oba du un ekj motten eemol ons oppräakjnen, oppjäwen. Amen. So, ekj hia eene Jeschicht un ekj well junt vetalen. Un so, wie kjennen een bät äwadenkjen. Sent wie daut jleewen dan. Weetst du, wia een Maun jewast, väle Joaren trigj, dee haud Gruss aun de Weisheit jesocht. Un ekj wunda, aus daut een von ons es, wie sent eent uk mau de Weisheit. Oba dan sajcht hee dit, dan sajcht hee, een Mensch kjan ekj, dee haft sea väl Weisheit. Oba dee wont doa een bät bowen, un daut es een noch oola Maun. Un dee haft schentlich väl Weisheit, un ekj wunda, woo dee Mensch daut deit, daut dee soo väl Weisheit haft. Soo, hee deed een Dach, hee wajcht sikj doahan, hee jeit doahan un put daut aun un sajcht: "Hey, du oola Maun, ekj weet, daut du hast gaunz schentlich soo väl Weisheit, un ekj well die mol froagen, woo deist du daut, daut du soo väl Weisheit hast?" Dan fruach dee oola dän: "Best du wellens toom lieren?" "Jo, ekj sie." "Okay, dan komm met mie met." Dan jeit hee met dän met un dan gonen see en dän Riefa. Un doa es Wota benn. Un dan dis junge Maun pakt de oola dän aun, dän unja Wota, un helt dän unja Wota. Dee helt dän unja. Dan fangt aun to buldren un daut fangt aun, daut Wint kjemt doa rut un opp eemol haustich buldat daut nich mea. Dan heft hee am opp. Dis junge Maun es soo begrust, vegrult. Sajcht: "Waut jeit aun?" Sajcht hee: "Waut jeit nu aun? Ekj kjrie nich Loft." Dan sajcht de oola bloos, sajcht hee: "Wan du west lieren, waut Weisheit es, wan du woascht soo no Weisheit sieekjen, aus du no Loft sieekjen deist, groz, dan woascht du dee finjen." Un ekj well die bloos sajen, wan du woascht soo sieekjen no dän Harn aus no Loft, dan woascht du dee finjen. Un wan du woascht soo sieekjen no dän Harn, no Dinja, waut die en dien Läwen fälen deit, aus die no Loft fälen deit, dan woascht du daut finjen. Oba wie sent een System benn, wie sieekjen Gott mea, wan wie haben daut too henjich opp väle Städen. Un ekj well die sajen, daut kjemt trigj, daut wie woaren woaren een Hunga haben no Gott. Un Hunga haben, daut meent, daut soo väl ons jankat woat, wie wellen waut. Oba wie sent sea väl soo stell. Un de Har wees mie de latste Wäakj, sajcht hee, väle Menschen von dee, dee sent soo stell, weet jie, daut em Oolen Tastament musten emma de Priesta, dee musten eemol daut Joa en daut Aulaheilichste nengonen, toom met Gott vetalen. Doa kjeem bloos een Priesta, un wia bloos een Levit, un dee wia utjewält, un wia bloos eena von dee rein aula, dee kunnen en daut Aulaheilichste nenn met Gott vetalen. Oba waut musten dee doonen, toom en daut Aulaheilichste nengonen? Dee musten ieescht mol Beesta schlachten, dee musten sikj Henj wauschen, dee musten Dinja doonen, toom en daut Aulaheilichste nengonen, soo waut dee reed wia, dee musten opfren. Oba weet jie waut, wan ekj en daut Aulaheilichste benn wia, dan kunn ekj met Gott vetalen. Daut wia, Gott deed met däm perseenlich räden, waut hee wull fa daut israelitische Volkj, waut hee wull fa de Jäajent, dee Tiet, waut et wia. Un aus wie daut weeten ooda nich, wäa sent nu de Priesta? Aul dee, waut de Kjinja Gottes sent. Sajcht hee, jie sent de Priesta. De Priestastaum. En Matäus, doa sajcht daut, wan Jesus aum Kjriez henjen deed, ekj woa daut hia nich läsen, oba jie weeten daut goot. Wan Jesus aum Kjriez henjen deed, wan hee stoawen deed, wan hee jestorwen wia, dan sajcht daut, dan reet de Gardien twei, waut doa en daut Aulaheilichste nenn wia. Doa wia eene sea dikje Gardien, waut doa wia, toom en daut Aulaheilichste nengonen. Doa kunn kjeen Mensch nenn. Doa kunn bloos een Priesta nenn un eemol daut Joa. Un dan deeden see dee noch, hauden wie hia mol jeläsen han, oba dan deeden see dee noch een Strank om Foot ombinjen. Wan de Priesta opp eemol wudd han irjentwaut Orrajchtet jedonen, wan hee doa wudd nengonen, dee wudd soo stell doot sennen. Daut hee dee nich kunn rutschlapen. Doa wusst kjeen aundra nenn, soo daut hee dee nich kunn rutschlapen. Soo, doa wia nuscht nich, waut doa kunn onheiljet ver Gott komen. Daut wia, dee must gaunz rein sennen, dee must sikj ieescht gaunz rein moaken. Un wan hee wudd opp eemol irjentwaut vejäten han, pum, wudd hee doot lijen, dan wudden see am rutschlapen. Soo, daut wia wie em Oolen Tastament. Oba nu reet de Gardien twei, waut doa soo huach wia, daut wia eene huage Gardien. Daut wia, ekj weet nich, woo väl ekj saj, oba daut sajcht krakjt en de Bibel, woo väl Meeta huach dee wia. Eene groote Gardien wia daut. Dee reet von bowen bat unjen twei. Daut meent, nu es daut op. Nu sie ekj dee, waut en daut Aulaheilichste benn es, nu kjenn jie met mie komen vetalen. Okay, daut es aula scheen. Un daut jleew wie aula, nich? Wie jleewen, daut wie kjennen met Gott vetalen, wie kjennen, de Heilje Jeist es jekomen, dee wont en ons benn, daut wie kjennen nu direkt no Gott komen, soo aus de Priesta kunnen no Gott komen. Oba waut ekj hia eena sach hia un soo, daut see, wie sent meist aula, sas Doag en de Wäakj, sent wie buta dän Tempel. Un wie komen een Dach de Wäakj, om Sindach zemorjes, woa wie en daut Aulaheilichste nenn, woa wie von Gott hieren. Un wie haben gaunz, gaunz drock met ons aules ieescht mol auflajen, waut wie aule haben de Wäakj äwa jedonen, waut wie haben Schlajchtet jedonen, woo wie sent en dise Welt jewast, woo wie ons Dinja haben oppjelajcht met dise Welt. Aules, waut wie jedonen haben, haben wie de Wäakj äwa, haben wie ons Fleesch loten fellen von dise Welt. Nu aum Sindach, nu komen wie zemorjes veleicht, nu woa wie daut Aulaheilichste nämen, nu woa wie met Gott hieren, waut hee woat sajen. Un lot mie dit sajen, wan du soon Mensch best, dan hast du bloos jenuach fa die. Dan hast du nich jenuach toom jäwen. Un du weetst, sent vondoag dän Dach väle Menschen, dee spinnen sikj daut gaunze Läwen äwa rom un sieekjen un kjikjen, woo see woaren kjennen äa Läwen toop kjrieen. Enne Städ see woaren kjennen een Säajen sennen. Du un ekj sullen Jinja bekomen, un Jinja wia nich fa sikj selfst bloos läwen, un Jinja wia toom jäwen. Un Jinja wia toom mea Dinja doonen. Oba väle von dee, wie haben daut bloos schwoa, daut wie selfst weens woaren bowen Wota bliewen. Soo, wie selfst weens woaren Loft kjrieen. Oba lot mie dit sajen, de Herr haft die un mie beroopen, nich fa ons selfst, sonda toom jäwen, toom deenen. Jesus kjeem nich sikj hia toom deenen loten, oba hee kjeem toom deenen. Wuarom? Wiels dee haud mea aus fa sikj, dee haud toom jäwen. Oba wan du de Wäakj äwa nich west fa Gott läwen, du west nich en daut Aulaheilichste bennen sennen, wan du west aum Sindach en daut Aulaheilichste nenkomen, lot mie dit sajen, dan hast du jrods jenuach fa die. Un ekj well junt vondoag Moot toospräakjen, daut wie ons woaren entscheiden, wie woaren säwen Doag de Wäakj doa bennen sennen. Un wan wie woaren säwen Doag de Wäakj doa bennen sennen, dan woa wie weeten, waut wie sellen dan doonen, wan wie met Menschen sent. Oba väle Menschen, wan wie en Stund aungonen, dan, wie sajen, wie weeten nich, aus de Heilje Jeist vondoag noch räden deit. Un de Mensch ver die jeit, ooda du hast eena, ekj weet nich, aus ekj dän soo von Jesus vetalen. Ekj weet nich, aus ekj disen Mensch saul halpen. Wuarom? Weetst du, wuarom wie nich weeten doonen? Wiels wie sent too voll von ons selfst. Wan wie woaren voll von Jesus sennen, dan woa wie daut doonen, waut Jesus deed. Dan woa wie sajen, waut kjenn wie een Unjascheet moaken? Daut brukt nich jieda Mensch komen froagen, aus hee Jesus kjanen deit. Oba daut brukt froagen, Heilja Jeist, waut hast du krakjt nu jrods, waut ekj disen Mensch saul jäwen? Daut kaun sennen, du woascht bie dän aunfoten un woascht met dän toop roaren. Du woascht veleicht bie dän gonen aunfoten un woascht sajen, du kaust dit doonen. Doa woat some Dinja sennen, waut du woascht feelen, waut dee nu jrods derch haft, waut du dän kaust ruthalpen. Oba välmols, wie sent too drock, wie sent too schwoa, un wie wellen selfst noch irjentwoo rutkomen, enne Städ wie een Säajen sennen fa dän Näakjsten. Un ekj well die Moot toospräakjen, de Heilje Jeist well ons jäwen, daut du un ekj sent dee, waut doa kjennen rutkomen un daut dee äwaschälen deit, soo bie die un mie. Johanes 7,38 sajcht daut, ut ons sellen läwendje Streem von Wota schälen. Daut meent schälen, daut meent nich bennen bliewen un seenen, Schmodda uttoreinjen. Daut meent schälen. Un wan daut schälen deit, dan es daut utjereinicht. Oba väle Menschen loten nich schälen, doawäajen sent see selfst en de Mess bennen. Jleew jie dit? Ekj weet daut hia es waut bennen, daut du un ekj kjennen rutkomen. Wie woaren een aundret Läwen bekomen. Un daut es waut hia soo, ekj jleich de plautdietsche Bibel sea. Daut es sea fein. Oba doa sent noch mea Dinja, waut dee nich haben vestonen, dan haben dee een bät oajch äwasat, un doa woat noch waut aun bäta komen. Ekj weet daut. Oba hia es eent, waut mie wichtich wia, Anna säd mie daut, un dan docht ekj soo, wow, dit es soo interessaunt. Weetst du, waut de plautdietsche Bibel sajcht? En Markus 11,22 sajcht daut. Ekj bläda daut, wiels ekj hab. Wäa eene Bibel haft, doa han bläden, wäa nich haft, woa schwind von Tus to holen. Wan du dan een Phone bennen hast, dan nemm dien Silverlight Phone. Un muchst daut, ekj saj, daut es een Wäschphone, dan wäsch du mau de Lenj. Halleluja. Jo, daut sajcht et dit. Jesus auntwuat un säd: "Hab Gloowen aun mie." Okay? En Plautdietsch. Nu woa wie en Enjelsch gonen, krakjt de Varsch, un sajcht daut: "And Jesus answered, said unto them, Have faith in me." In God. Yes, I mean in God. But yes, in God. Kjenn jie dän Unjascheet hia, waut daut es? Väle Menschen, dee sent aun de heilje Stow, wua dee met Gott räden doonen. Dee horchen von buten, waut doa bennen jerät woat. Dee horchen un soo woo seenen, jo, Mensch, doa mott eena sennen, dee woat von Gott hieren. Soo, ekj well soo dicht bie dän sennen aus ekj kaun. Wiels dan woa ekj uk met von Gott hieren kjennen. Ekj well soo woo sennen, wua Anointing es, doa well ekj uk mank sennen. Un ekj well dicht bie sennen. Ekj well doa han foaren. Dee nämen, dee fleajen Jet-Tickets un fleajen en aundret Launt. Dee wellen eemol met een Maun toop sennen, waut doa anointed es. See wellen doa dicht bie sennen bie dän. See wellen met horchen von dän. Un weetst du waut, daut es waut väl met ons Läwen es. Oba Jesus sajcht soo dit, jie sellen en mie sennen. Jie sellen de Anointing en ons haben. Wie sellen dän Gloowen en ons haben. Nich irjentwua besied sennen. Nich besied horchen. Daut saul en ons, saul daut rutkomen. Kjenn jie dän Unjascheet seenen, waut de Unjascheet es, wan wie daut ieescht doonen? Väle Menschen, dee sent emma, daut saul irjentwua rom sennen. Dee horchen, waut krakjt soo ekj latst säd, wan wie no Gott horchen un sajen, Gott rät to ons, wie sieekjen ons rom un proowen, Gott, wua woascht du räden? Ah, okay. Väle Menschen wudden veleicht soo, wie doonen hia jieda Dach zemorjes bäden. Dee wudden sajen, hia bie woat hee räden. Dan woa ekj doa han gonen, dan woa ekj zemorjes opp Kjnees lijen. Un weetst du waut, doa sent Menschen, dee han soo jieren wullt Gott hieren. Dee han fa lange Dinja opp Kjnees jekropen un han wullt han, Gott saul to dee räden. Dee han Dinja jedonen, waut de crazy Dinja sent, waut du nich mea jleewen deist, waut dee doonen. Daut doonen dee, wäajen dee jleewen, Gott woat von buten somewhere opp eemol hastich schrieen. Wäajen dee weeten daut nich, daut wie nu en daut Aulaheilichste sent nenjegonen. Daut Aulaheilichste, doa es, wie sent doa en, doa sent wie bennen. Dee wont en ons. Dee rät derch ons, en ons rät hee to ons. Daut meent soo väl, dien Denkjen saul oppjeleent sennen met sien Wuat. Dien Läwen saul oppjeleent sennen, wan du wua nenn jeist, daut du weetst, de Heilje Jeist rät en die, to die. Wan dee nich en die, to die rät, dan meent daut something aundret, wua du besied dit Wuat best. Un ekj well die Moot toospräakjen. Jieda eena, waut hia bennen es. Daut es sea fein, waut wie aum Sindach toopkomen doonen, aum Friedach toopkomen doonen. Un wie sellen daut doonen. Oba dit es nich de Plauz, wua du en daut Aulaheilichste nenn jeist. Daut Aulaheilichste, daut es en die bennen. Wan daut noch emma es, du sitst somewhere doa, dan best du noch nich doa, wua du hanhieescht. Du motst en daut Aulaheilichste nenkomen. Soo daut Gott to die en daut Aulaheilichste kaun to die räden. Dan woat hee diene Dinja räden, groote Dinja. Dee woat die sajen, waut daut es. Un waut es en dän Aulaheilichsten bennen? Waut es daut gaunz jratste, waut de Herr woat to die sajen? Waut jleew jie? Dee woat vetalen, waut sien System opp dise Ieed es. Daut du weetst, wan du gonen deist, daut du nich woascht dän oajchen Staup nämen. Krakjt soo aus em Oolen Testament. Oba nu, aus Jesus daut bekomen, de opne Däa. Jesus, weetst du waut daut sajcht? Ekj sie de Däa, toom derchgonen. Nu es hee de Däa, waut dan daut Bloot von Kjalwa must sennen. Wäajen daut Bloot von Kjalwa wia daut eensje, waut doa kunn sennen, daut dee kunn von de Sind eemol bedakjt woaren, wäajen een Kaulf kaun nich Sind haben. Un Bloot haft Läwen. Nu must daut Bloot von een Kaulf, must dän doa han brinjen, daut dee kunnen en daut Aulaheilichste nengonen. Un weetst du waut? Nu kjeem noch eena han, waut uk nich Sind haud. Un dän sien Läwen, dän sien Bloot haud uk Läwen. Oba dän sien Bloot haud eewjet Läwen. Un dee vegoot sien Bloot, daut wie nich bloos kjennen bedakjt woaren von onse Sind. Daut wie nich bloos kjennen eemol daut Joa en daut Aulaheilichste nengonen. Daut nich bloos kaun een Apostel ooda een Profeet ooda eemol eena kaun nengonen. Nu kaun jieda eena kaun von dän Herrn hieren. Un weetst du waut, dit es onmaklich fa väle Menschen, wan dee dit hieren doonen. Wan dee sajen, waut woaren onse Menschen doonen, wan dee woaren aula von Gott hieren? Ekj sie de eensje, waut von Gott hieren doonen. Wan onse Menschen woaren aula von Gott hieren, dan woaren dee confused woaren. Weetst du waut, wie haben nich een Gott von confusion. Wie haben een Gott von Toopbrinjen. Wie haben een Gott von Sechaheit. Wie haben een Gott von aule Angst, waut ut ons woat rutgonen. Wie haben een Gott, waut ons woat opp Fräd oppbrinjen. Wie haben een Gott, dee woat ons von Sind wiesen, waut Sind es, daut wie kjennen doa wajchdreien, daut wie kjennen Jerajchtichkjeit en ons bennen haben. Wie haben een Gott, waut ons eewjet Läwen jeft. Daut es, wäa Jesus Christus es. Oba wan du eene Stemm en die bennen horchen deist, waut aulawäajen jäajen dit jeit, dan lot mie dit sajen, daut es de Gott von dise Ieed. Dan es de Gott von dise Ieed, es en die, waut die räden deit. Un doa sent väle Dinja von dee, wua wie seenen doonen, daut de Gott von dise Ieed, dee es generational en Menschen bennen. Un dee rät to die un dee deit dien mind confused moaken. Ekj hab irjentwua met Menschen jerät, dee vetalen soone Dinja, waut du nich motst jleewen, daut et jeft, daut dee jleewen soone Dinja. Oba weetst du waut, daut moakt, dee confuse Gott, daut hee daut sajcht. Un dis Gott, waut to ons räden deit, dee leit die opp Sechaheit nopp. Dee leit die doa nopp, wua wie ieescht krakjt hauden, wua wie hia mol krakjt hia to sajen, dit es wua de Gott ons nopp leiden deit. David haud jeseenen, wäa de Gott wia. Un dee schreef väle Dinja opp, waut en de future wudd passieren fa die un mie. Weetst du waut, daut Psalm sea väl oppjeschräwen es, nich wäajen David daut wist? Väle, waut en Psalm es oppjeschräwen, David wist bat jetzt waut. David, dee säd, ekj mott soo waut oppschriewen. Un David schreef daut opp, soo waut du un ekj daut kjennen von dee un fa ons nämen. Un dee jleewen dan soo, nä, Psalm, daut wia fa David. David deed dan een poa kjliene Schopkjes heien, un daut wia fa dän doa. Oba saj, dee kjliene Schopkjes sent du un ekj nich. Oh, Halleluja, Jesus. Oba jo, wie motten seenen, waut et hia sajcht, dee, en Psalm 23. Dit es krakjt, waut hia von dee passieren deit. Wua du un ekj sent, nä, en Gott. Nä. Oh, hee mott en Reema 6 sajcht daut wie sent en Gott nenjedeept. Nich aun Gott nenjedeept. Nich besied am nenjedeept. Nich derch am, no, en. Daut es waut aundret aus besied. Daut es waut aundret aus een aundret. Onse Kjinja sent derch ons jebuaren. Oba weetst du waut? Gott leet daut derch ons jebuaren. Oba wan wie ieescht wada jebuaren woaren, dan woa wie en am nenjebuaren. Dit daut wie derch am woa wie opp Ieed jebuaren, en am woa wie, en am woa wie nenjebuaren. Dan sent wie opp eemol ne Famielje en Jesus Christus. Oh, Halleluja. Hia es soo väl bie, ekj leew dit. Okay, wie motten hia, waut et hia sajcht, Varsch 1 sajcht daut. Eent von David siene Psalms, de Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Woo väl woat et fälen? Okay, wan irjentwaut fälen deit, dan es et sommer oajch. Okay, nu gonen wie wieda. Hee brinjt mie opp jreene Weiden un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee es de Rudach. Daut sajcht en Kolossa 3, sajcht daut, daut Jesus Christus es de Ru fa die. Daut sajcht, hee bekjeem de Sabat, hee wia de Sabat. Hee wia de Heljedoag, sajcht hee. Daut wia Jesus Christus. Doawäajen, daut sent de Doag sent von dee, waut de wichtich sent, daut es en am. De Doag sent nich wichtich, oh, vondoag es Mondach, vondoag es Dinsdach, vondoag. No, de wichtich es, daut wie de Doag en am bennen haben. En am, en am, okay. Nu hia wieda läsen, waut hee sajcht. Hee jeft miene Seel niee Krauft, hee leit mie opp de rajchte Wäaj om sienen Nomen sien haulwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Waut es onse Seel? Onse Seel es onse Jefeela. Onse Seel es tweschen ons Jeist un ons Kjarpa. Doa es onse Seel tweschen. Daut es daut, waut doa tweschen es, nich daut dee either dee horchen em Fleesch ooda dee horchen em Jeist. Un doa no waut dee waut horchen, doa no waut dee oppakjen. Un doawäajen doonen väle Seelen noch oppakjen, because dee horchen em Fleesch äa gaunzet Läwen. Un waut du weetst, waut diene Seel oppakjen deit? Wan somebody woat opp diene Teena oppkjewlen. Ooda wan du woascht, waut dee doavon es, hia Mexiko doonen see nich, oba en Kanada, dee doonen emma väl met een Hammer Tacker. Wäa kjant Hammer Tacker? Dee kjanen Hammer Tacker. Hammer Tacker, daut es, dan doo wie irjentwua Papia aunstäplen, un daut es een bät lang, soon lang Biet met voll Stäpels, dan es de Haunt aun dee waut doa opp. Dan deist du daut Papia emma soo enne Akj nenhoolen un dee waut doa opp. Opp Fia ooda opp daut Holt. Soo es et dan utjekjemt. Oba du woascht jo, woo von de Seel du hast, wäm dee, ah, soo droot. Wäa doa see haft. Jo, Halleluja. Jo, soo, wäa onse Seel es en ons bennen. Wan du die eent aum Finja däwren deist, un du woascht sea, sea doll, un du brellst un waut emma daut es, ekj saj nich emma, nu es de Mensch, nu es dit waut von Mensch daut es. Oba dit es waut diene Seel von bennen es. Un du, wie mott wie weeten, waut ons es. Ah, nä, dit jlikj nich soo, oba, oh, God is good. Okay, nu woa wie wieda gonen. Moakt et Senn von dise Seel? Okay, woo diene Seel es, daut es, diene Seel woat von die un du no oppakjen, du no de horchen deit. Em Jeist ooda em Fleesch. Wan du morjen jeist un du feelst die soo, du motst gonen irjentwaut oajch doonen, du motst gonen sindjen, du motst Dinja doonen, lot mie dit sajen, wan du aun eene gaunz auleene Tiet best, du best tus gaunz auleen en eene Akj, un du feelst die auleen. Ooda daut je väl mol sent Menschen sajen, soo steit, ekj sie, wan ekj gaunz auleen sie, dan hab ekj suicide thoughts. Dan wudd ekj jlikj mie doot to moaken. Dit es een hoadet Wuat. Oba väle Menschen, dee sent auleen wua, dan sajen dee, ekj feel mie bloos, mien Läwen es ut. Ekj wudd mie jlikj een bät opptoriemen, dan wudd best sennen fa mie. Lot mie dit sajen, dan es doa something en die bennen, waut doa es een Jeist, waut diene Seel kaun waut sajen. Un daut es een Fleesch bennen. Un daut es een beesa Jeist, waut doa veleicht generational curses es, ooda waut du selfst hast jefodat en dien Läwen. Un wan dee woat oppakjen, dan woat dee to diene Seel räden. Un dan wan du woascht diene Seel jehorchen, dan woascht du daut doonen, waut diene Seel well haben. Oba wan du woascht däm Jeist horchen, de Jeist deit jrods daut aundre. Wan du woascht jefelt sennen met dän Jeist, wan du woascht auleen sennen, dan woat hee sajen, hey, moak een worship song aun, ooda doo something en dien Läwen, because krakjt nu jrods, diene Seel fangt sikj wada aun, sikj auleen to feelen. Oba de Jeist woat die emma denkjen halpen, waut du kaust doonen, dan waut du kaust rutkomen. Hab jie mol soo jedocht, de Heilje Jeist woat kjeenmol wäm bemotten. De Heilje Jeist woat kjeenmol bie die stonen un sajen, du Dumma! Na, ekj sie die latste Mol, du sitst mol. Daut es nich Heilja Jeist. De Heilje Jeist woat met die toop gonen. Soo lang aus du jeist met am toop. Wan du sajchst, ekj well nich mea, dan woat de Heilje Jeist bie die stonen un wachten, bat du wada woascht gonen. Doawäajen saj ekj daut, daut wie kjennen dän Heiljen Jeist betriepen. Hab jie daut mol jeseenen? Beleidjen. Daut sajcht, wie kjennen dän Heiljen Jeist beleidjen. Wuarom? Wan de Heilje Jeist jeit met ons toop, dan wan ons saj wie, mie jankat nich, oba best gaunz onschuldig de Woakjen to doonen, waut Heilje Jeist, nu go best bie de Tiet. Daut es krakjt soo aus wan ekj wudd met miene Fru toop gonen, ekj wudd opp de Gauss toop gonen, un ekj wudd nich mea sajen, soo steit, wie jinjen een Cocktail moaken opp de Gauss, mau sajen, wie jinjen, oba ekj wudd sajen, ah, daut es eene schmocke Fru, ekj wudd nich mea stoot Tag loten, ekj wudd nich mea met jane Fru toop gonen. Ekj wudd stoot met dee toop sennen, nich mea fa eene Wäakj, dan eene Wäakj wieda, dan wudd ekj wada die haben, wan du daut scheene Äten moaken, un du best eene sea feine Fru, ekj weet daut, oba nu jrods well ekj die nich bie mie haben. That's right. Miene Fru wudd nich wachten, dee weet daut. Jo, na jo, daut es uk soo. Oba jo, oba de Heilje Jeist, daut es waut et schaufen deit en ons Läwen. De Heilje Jeist es met die toop. Dee jeit met die toop, dee sajcht die, un dee sajcht die Dinja. Oba wan du ieescht nich west gonen, dan woat hee die doch loten, soo waut du kaust doonen, waut du west. Oba lot mie dit sajen, de Herr, dee woat die opp eene Arnt jäwen. Fa waut du jedonen hast. Nich de Heilje Jeist. Daut woat de Herr doonen, wan daut sajcht, woo aules, daut sajcht en Galata 5 sajcht daut, doot junt nich irjentwaut enbillen un jleeft nich irjentwaut, waut de Menschen sajen, dan wan daut sajcht, de Herr lat sikj nich spotten, waut de Mensch seit, daut woat hee arnten. Es daut bekaunt? Daut es krakjt dit jrods. Sajcht de Menschen, dee haben sikj loten sikj enbillen, daut es waut ekj doa to seenen kaun. Daut dee jleewen, dit woat doch nich passieren. Oba sajcht, daut doot nich jleewen, Gott lat sikj nich spotten. Seit, arnt. Soo, okay. Na jo, nu haben wie von de Seel vetalt. Okay, nu well ekj hia soo Varsch 4 sajen. Un wan ekj derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj. Wiels du best bie mie, dien Stock un diene Stetz sent mien Troost, sajcht hee. Kjenn wie daut seenen? Hee es ons Troost, hee es dee, waut bie ons es. Hee es dee, waut ons halpen deit. Hee es dee, waut ons derchfieren deit. Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie opp eemol Heiljen Jeist gaunz aundasch seenen. Un von doa well ekj han, daut du saust diene Seel loten. Wan diene Seel noch emma sikj lat von irjentwaut aundret enbillen aus von Heiljen Jeist, daut du die woascht von doa loten frie sennen. Waut du nich best, woascht jenuach han, daut du em Wota, bowen em Wota blifst, daut du een Dach woascht jerat woaren. Oba du woascht jenuach han, un dan woat et noch äwaschälen, daut du woascht mea han fa dän Näakjsten, waut met die toop es. Bie diene Oabeit, wan du noch best, dan motst jieda Dach schaufen, daut du nich flieken deist, enne Städ du diene Oabeida halpen deist, daut dee kaun rutkomen, dan lot mie dit sajen, dan sent wie met die oajch. Dan feel wie ons mau opp de oajchte Städ. Wan wie 10 Joa Christen sent un wie motten emma oppaussen, daut wie nich woaren, daut wie nich emma ens Hus fa eenen schwoaten Uag jäwen. Daut es soo oajch, nä? Mie deit daut mau, mie foat noch bie dän. Un ekj fuaz weet, waut ekj mie jefelt hab. Fuaz saj ekj, hey, John, du best mau bie de oajchte Stroodeel jewast. Du woascht mau hia de rajchte Stroodeel gonen. Daut woat fein schaufen, Halleluja. Okay. Un dan sajcht dit, Varsch 5 sajcht et: Du moakst ver mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eelj aum Kopp, nich, du jitst mie Eelj aum Kopp, mien Kuffel rant äwa. Daut sajcht David, dit es wäa de Har es. Sajcht hee, wan jie dit aula woaren doonen, ieescht sajcht hee, hee es mie, dee waut bie mie es, hee deit mie derchfieren, hee lat mie, waut ekj mie kaun reiwen. Hee es, wan ekj derch een diestret Dol go, kaun ekj opp am mie veloten. Aules waut ekj doo, kaun ekj mie opp am veloten. Un wan ekj dit aula woa doonen, dan woascht du een Desch ver mie oppsaten. Un doavor, wua ekj Dinja äten un Dinja doonen, daut miene Fiend daut woaren seenen, wäa ekj sie en Gott. Oba väle Menschen jlikjen dise Varsch sea un dee wellen äa gaunzet Läwen läwen, soo aus see aun daut jankat. Dee wellen daut Fleesch loten gaunz Har sennen, oba dan wellen see han, daut dise Varsch soo, de Fiend saul daut mau seenen, wäa ekj sie. De Mensch woat daut mau seenen, wäa ekj sie. Lot mie dit sajen, wan du nich woascht Gott sien Wuat oppläajen, diene Fiend woaren lachen äwa die. Diene Fiend woaren sajen, du best een Kuckuck. Daut doonen see nu äwent soo uk aul, oba dee seenen daut du wada bie een Dach noch daut daut rajcht es. Oh, Halleluja. Okay, nu noch de latste Varsch, sajcht daut: Secha woat diene Tru un Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw. Un ekj woa em Harn sien Hus bliewen fa emma. Daut es wäa wie sent. Daut es waut wie kjennen doonen. Soo, vondoag, wan du noch emma nich weetst, aus du eena best, waut du kaust derchfieren. Du noch eena motst bloos fa dien Läwen schaufen. Du hast noch nich jenuach toom Näakjsten jäwen. Lot die vondoag frie sennen. Lot die sajen, ekj well mie entscheiden, ekj well nich mea miene Seel loten rejieren vom Fleesch, sonda ekj well miene Seel loten rejieren vom Jeist. Un wan de Jeist bie die steit un sajcht, hey, steit, hey, vondoag, daut es nich goot, daut du hia aum Foaren best. Ekj wudd well han, daut du wurscht sellen omwenjen, du wurscht sellen aunawäajen han foaren. Dan woa wie jehuarsom sennen. De Jeist Gottes woat to die veleicht sajen, een Dach, wua hee sajcht, vondoag es de Tiet, ekj wudd jleichen, daut du vondoag Klock 3 doano oppstonen deist un fangst aun to bäden, wan du kjemst somewhat entjäajen fa dien Läwen. Dan woa wie nich de Dach woaren, bat du aunschlajchst. Dan woa wie oppstonen un woa wie aunfangen to bäden. De Heilje Jeist haft mie Dinja jesajcht, waut en de future fa mie es, waut doa soo jefäaliche Dinja wieren, wua ekj soo väl oppaussen. Un soo väl, ekj wia nich reed, om mie gonen hanjäwen fa am, dan lota ekj daut opp em Fleesch, wan daut ieescht passieren deed. Oba wan wie woaren em Jeist ons hoolen, dan woa wie em Jeist oppakjen, wan de Dinja ieescht woaren passieren. Wäm weet jie daut, daut saul iere Mo, iere Mo, daut dee han Christen een Reifen ver je hoolen un sajen, du, vondoag es et dien latsta Dach. Daut dee Christen han jesajcht, ekj vetru opp Gott. Un du uk, ekj hab kjeene Angst. Daut es bloos, wäajen doa Seel jesunt wia. Dee haud sikj met dän Jeist oppjeleent. Daut jeit nich aundasch. Wan daut aundasch wia, dan wudd wie forchten un zetren un hupsen sajen, woo kaun ekj die doonen, kaun ekj die Schoo wausen, kaun ekj die Teeen wausen, waut emma ekj kaun doonen, dan well ekj nich daut doonen. Oba weetst du waut, wan wie em Jeist läwen, dan saj wie daut, wie woaren kjeene Teeen wausen. Wie sent Jesus Christus unjadon. Un dee haft jesajcht, dit es wäa wie sent un dit es waut wie woaren sennen. Dise Gun woat mie nich kontrollen. Jesus Christus deit mie. Oba daut brukt, daut du un ekj oppjeleent sent en de Tieden, waut doa komen. Du weetst, sajcht daut, de jesunde Deel sell wie ons oppleiden. Amen? Jesunde Deel. De jesunde Deel ons oppleiden, soo wan de Deel kjemt, waut de beese Dach es, daut du un ekj woaren. Waut sajcht daut? Waut sajcht daut, wan de beese Deel woat komen? Waut sell ekj un du doonen? Stonen. Nich wan de beese Dach kjemt, dan sajen, oh, waut kaun ekj nu doonen? Oh, waut es dit? Oh, nu woat de Mensch mie dit doonen, nu woat hee mie dit doonen. No, dan bliew ekj stonen. Waut ekj jistren deed bäden, daut es vondoag noch emma soo. Diene action, waut du ver mie deist, woat mie nich endren. Kjikj doa, waut aundasch hia schauft. Sechaheit sennen. Onse Seel, dee woat secha sennen en Gott. Soo, Halleluja. Ekj vetru, daut Gott haft vondoag ons some Dinja openboat en ons Läwen. Oba nich bloos openboat, sonda du un ekj woaren kjennen rutjäwen. Weetst du waut, wan dis Korridor un dise gaunze Omjäajent, wan dee noch aula sellen Jesus kjanen, ver hee no Hus kjemt, dan brukt daut, daut du un ekj noch woaren väl mea onse Bekjsen opprutschen un schaufen gonen. Doa woat noch brukt noch met mea doonen. Doa woat noch brukt noch met mea Dinja doonen. Un ekj frei mie doatoo, daut wie daut woaren doonen. Weet jie, daut es, wan wie en dit Launt wonen, dan saul jieda Dinkj veendat sennen. Ekj sie nich eena, dee doa bowen, un ekj woa daut hia noch eemol hia soo sajen, wäa jlikjt aula Chick-fil-A en de States? Okay, daut mott ekj sajen, jo. Chick-fil-A es een sea scheenet Restaurant. Daut schmakjt scheen. Oba weet jie, waut ekj daut gaunz dollste von Chick-fil-A jlikj doo? Doa de Bedeenunk. Dee doonen emma met Moot bedeenen die. Wie sent en väle Band jewast, dee sent nervous, dee motten schlajcht behaundelt woaren. Wan waut, wan daut wie een Christ woat daut aunfangen, dan, un dee sajcht, miene, dee waut hia bie schaufen, dee sent hia toom serven. Un wan wie woaren soo stolt sennen, dee woaren sajen, somewhat jlikj wie von dän Herrn sien Hus, ooda dee waut dise sent, dee jlikj wie, opp eene Sied von dee jlikjen, dee weeten woo to serven. Dee weeten, dee sent nich fa sikj selfst. Dee es selfish, dee sellen denkjen von daut Fleesch es jestorwen. Dee woaren em Jeist denkjen, dee woaren em Jeist serven. Un wan daut woat passieren, dan woat gaunz von dee woat een Unjascheet moaken en ons Läwen. Amen? Halleluja. Huch, alles. Dankscheen, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj feel, dee woat sikj soo groot auleen feelen doa. Un dee woat emma wada sajen, dan en de Tieden, em Sindachsmorjes, dan feel ekj daut ekj kaun dit. Oba de aundre Deel kaun ekj daut nich. De Herr haft von die un die een Punkt jejäft. Daut du woascht frie woaren. Soo waut du kaust verwoats gonen, du woascht nich bloos eemol een Dach ooda eemol de Wäakj ooda eene Stund de Wäakj en de Aulaheilichste bennen sennen. Du woascht säwen Doag de Wäakj sennen un du woascht vom Jeist die loten oppleiden. Wan du eena best, ekj bäd daut du woascht hia no väaren komen un daut du woascht von die aun bloos bekjanen bloos, waut emma daut es, un saj, von nu wieda, woa ekj säwen Doag de Wäakj, woa ekj en dän Aulaheilichsten bennen sennen, un ekj woa von Gott hieren, un ekj woa nich bloos jenuach fa mie haben, oba ekj woa jenuach haben toom jäwen, miene Omjäajent woat daut enwoaren, miene Oabeida woaren daut enwoaren, mien Wieet woat daut enwoaren, un dee woa ekj toop schaufen, dee woat daut enwoaren, un miene Kjinja, un aules woat daut enwoaren, daut ekj jieda Dach en dän Aulaheilichsten bennen sie, un woa von dän Herrn hieren. Wan du eena best, komm hia no väaren. Ekj well fa die bäden. Gott well die von die, un haft die opp irjent een Punkt jejäft, daut du woascht von die aun rutkomen un dien Läwen woat veendat woaren. Halleluja. Thank you, Jesus. Jieda eena. Wie haben bloos aufstonen von ons selfst un sajen, ekj well daut waut Gott haft. Daut waut Gott haft, daut well ekj. Un dit Fia waut von die aun aunjestekjt woat, daut woat veendren dien gaunzet Läwen. Em Nomen von Jesus. Säwen Doag de Wäakj. Säwen Doag de Wäakj. Un wan du die feelst, daut du best bedrekjt, du feelst die soo bie diene Oabeit, daut es emma, ekj kaun et nich, ekj kaun nich jenuach. Lot mie dit sajen, Jesus säd, ekj sie de Sabat un ekj sie de Rudach, komt bie mie nenn un ekj woa junt vereiwen. De Herr well junt von die aun opp dee Städ haben, daut jie junt kjennen vereiwen. Jie kjennen junt secha sennen, jie kjennen junt opp am veloten. Un de Herr woat von die aun goode Dinja doonen en jun Läwen. Jie woaren secha sennen, jie woaren daut doonen, waut de Herr woat sajen. Ekj well bloos krakjt nu jrods, jieda eena, wäa hia es, woa wie aula toop sajen, ekj un mien Hus, wie woaren dän Herrn deenen. Ekj woa daut doonen, waut de Herr to mie sajen deed. Ekj woa en daut Aulaheilichste bennen bliewen. Ekj woa daut doonen, waut de Heilje Jeist sajen deed. Soo waut ekj jenuach fa mie hab, uk toom jäwen. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Jieda eena, waut hia es, waut emma jie haben, ekj well bloos sajen, moak june Uagen nu jrods too un bäd bloos Jesus aun un saj, Jesus, ekj woa hia nich vejäfs haben. Ekj woa daut doonen, waut du sajen deist. Un ekj woa mie loten utreinijen. Ekj woa de Fräd, waut äwa mie kjemt, soo aus du sajen deist. Un ekj woa en dien Rudach bennen bliewen. Em Nomen von Jesus. Krakjt nu jrods. Ora bashira basanda ribaka. Em Nomen von Jesus, ekj bäd, touch dee. Touch jieda een hia väaren. Em Nomen von Jesus, touch dee, halp dee, wies dee, daut dee äa Läwen woat veendat woaren, äare Kjinja, äare Grootkjinja, dit waut dee nu woaren derchbräakjen, dit woat veendat woaren, äa gaunzet Läwen. Em Nomen von Jesus, Halleluja, Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja, Halleluja. Thank you, Jesus. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Blessing un Anointing äwa dien Läwen, daut du daut woascht kjennen doonen, waut Gott jesajcht haft. Em Nomen von Jesus. Fire. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Heilja Jeist, hia am aun. 7 Doag de Wäakj woat hee daut doonen, waut du am jesajcht hast, em Nomen von Jesus. Bless him in Jesus' name. Thank you, Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus, waut du hast aunjefongen, daut woat derchjefieet woaren, em Nomen von Jesus. Halleluja, Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj bäd, jieda Dinkj waut nich oppleien deit met daut Wuat Gottes, dee woat sikj oppleien un dee woat sajen: "Ekj woa daut doonen, waut du sajen deist", em Nomen von Jesus. Fire. Halleluja. Un daut es, doot junt bloos sajen: "Dit näm ekj aun, dit näm ekj aun, ekj näm dit aun." Un weetst du waut, ekj kaun eena sajen, wie seenen emma wada em Nieen Tastament, dee kjeemen, läden de Henj opp un daut funk eemol aun en äa Läwen. Oba jieda eena must sikj oppsennen. Un dee must sajen: "Ekj näm dit aun von Gott. Gott es dee, waut daut jäwen deit." Un wan wie daut woaren aunnämen, daut woat veendren. Wie doonen nich waut vejäfs, nervous. Soo, jie junge Menschen, waut hia sent, stot opp un stot faust opp daut, waut de Herr jesajcht haft. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, waut du hast aunjefongen un waut du woascht derchfieren. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd, dise Anointing woat derchfieren un dee woat Generations, waut no äa woat komen, dee woaren jesäajent sennen. Dee woaren daut aunnämen, dee woaren daut oppnämen, dee woaren daut utläwen. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd, daut dee woat jieda Dach daut kjennen utläwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Fire. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Halleluja. Jieda Dinkj, waut äa trigjhoolen deit, waut see nich gonen kaun, em Nomen von Jesus, forwards. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd eene jesunde Seel un oppleien met daut Wuat Gottes, em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus, waut du hast aunjefongen. Un daut dit woat bloos mea un mea bekomen. Halleluja. Fire. Krakjt nu groot. All over this body. All over this body. In Jesus' name. Von bowen bat unjen. Fire. Ekj bäd, touch her met dän Heiljen Jeist. Em Nomen von Jesus. Nuscht nich waut kaun trigjhoolen, waut see kaun forwards gonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Fire, fire. Nuscht nich trigjhoolen. Halleluja. Thank you, Jesus. Aules waut die haft, waut die trigjhoolen, woat von die wajchrutschen. Un Jesus woat en die 24/7 Har sennen. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Ekj spräakj eene Anointing and Blessing äwa. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Halleluja. Kjeen Dinkj waut jäajen die es jegonen, woat jemols mea prosperen. In Jesus' name. Ekj spräakj dän Heiljen Jeist sienen Fräd äwa die. Un daut de toojeschlotne Däaren, wua du hinja best, ut Angst, daut woat opjemoakt woaren un du woascht em Fräd gonen, wua du woascht nengonen, daut woat Fräd sennen. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Halleluja. Thank you, waut du hast aunjefongen. Thank you, Jesus. Oh, Rabase. Em Nomen von Jesus, ekj bäd, daut dise Anointing, waut see haft aunjefongen, see sajcht, see woat sikj entscheiden, oh, daut waut see entscheiden haft, daut woat passieren. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Lord. Ekj feel, somebody haft eene Sied Trubbel jehaut dise Wäakj met Weedoag. Wäa es daut? Eene Sied Trubbel jehaut met Weedoag. De Herr well die heelen von doa. Thank you, Jesus. Ekj see somebody met Nierenstrubbel, met eene Sied, Weedoag, em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, krakjt nu jrods fa dise Heilunk. Un ekj bäd, daut dee woat gaunz 100% en dise Heilunk wieda gonen. Un Nieren krakjt nu jrods. Gaunz jeheelt. Em Nomen von Jesus. Go em Fräd. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj bäd bloos wieda de Krauft von Heiljen Jeist derch am. Un dise Entscheidunk, waut hee moaken deed, daut dee nich bloos woat aunfangen, dee woat derchjefieet woaren. Em Nomen von Jesus. Ekj sach eenen grooten Boom, wua du nopp jeist, dee fangt aun to schuwen. Un de Har sajcht: "Jeff nich opp, wan de Boom woa ekj aunbräakjen, wan du woascht em Schuwen bliewen." Oba jeff nich opp, de Har haft die beroopen, toom verwoats gonen, oba toom Sechaheit sennen, waut du woascht doonen. Em Nomen von Jesus. We bless in Jesus' name. All over this body in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus, waut du hast aunjefongen, daut woat derchjefieet woaren. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Waut see von Entscheidunk jemoakt haft, daut see woat mea un daut see woat Dinja derchfieren. Ekj dank die, Jesus, doafäa. Un ekj bäd, daut Licht, waut en äa oppjedocht es, daut woat doagen bliewen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa dit Hoat von Leew, openboat woaren. Aules, waut doa jäajen stonen deit, waut doa well fausthoolen, waut de Leew nich kaun rutschälen. Daut sell wie loosloten, daut hee kaun em Fräd gonen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus, fa de goode Dinja, waut doa komen sent. Ekj bäd, anoint am met holy water. Un daut hee woat gonen un hee woat secha sennen opp waut hee stonen deit. En de Tieden, waut hee jeit, waut doa nich Licht es, doa woat Licht oppdoagen, hee woat seenen, daut Licht doa un soo. En de Diestanis woat flieen, jiedet Mol, wua hee woat nenstaupen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Oh, halleluja. Thank you, Jesus. Von bowen bat unjen. Ekj bäd een hellet Licht derch, soo aus de Blitzstrohl. Derch am, aules waut Diestanis es, woat rutflieen un doa woat Licht sennen, doa woat Dach. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Dankscheen, waut du hast aunjefongen, Jesus. Un dit Denkjen, daut woat gaunz nie sennen. 100% em Nomen von Jesus. Ekj saj, jieda bät Denkjen von waut doa bennen es, wua de Seel noch wee jedonen worden es, von daut Fleesch. Ekj saj, em Nomen von Jesus, dee woat von doa aun jrods jesunt woaren, dee woat von doa aun em Jeist oppbleien. Em Nomen von Jesus. Halleluja, halleluja. Ekj saj, em Nomen von Jesus, ekj saj dien Denkjen endren. Soo aus een Blitz vom Himmel kjemt, soo saj ekj dien Denkjen endren. De Har, dee haft een Wuat opp die, waut du saust wieda gonen doonen. Moak diene Henj op un du woascht gonen aunfangen to doonen. Em Nomen von Jesus. Oh, halleluja. Fire. In Jesus' name. Fire all over this body. All over this body in Jesus' name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj saj, de Fräd von Jesus opp die komen, soo aus een Sabat. Soo aus dee sikj een Sabat dolsaten deeden un hauden Fräd un säden: "Dit es de Dach, wua wie ons reiwen doonen." Daut kjemt opp die, Elden, daut du woascht die jereift feelen un du woascht säwen Doag de Wäakj die gaunz, gaunz jereift feelen. Du woascht daut kjennen, waut de Har jesajcht haft, un dan noch mea. Halleluja. Ekj saj, dee dolsaten gaunz em Fräd un de Har, dee jeef, ekj sach bloos, eena kjeem no die un dee jeef die een Paleta un säd: "Ät. Ät. Lot et scheen schmakjen." Ah, hallelujah. It was so good. Hallelujah. I don't know waut fa Paleta dee jlikj es, oba dee woa ekj die jlikj nich jäwen. Hallelujah. God is good. Thank you, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa disen Fräd, waut du opp äa jäwen deist. Un daut see woat daut gonen doonen un mea. Daut waut du äa beroopen fa hast, un waut see woat gonen mank de Menschen doonen. Daut waut see aunfangt to doonen, un see woat daut met Krauft doonen, un see woat kjeenmol oppjäwen. Un aule Menschen, waut äa haben wee jedonen en äa Läwen, daut woat äa nerwes mea kontrollen. See woat de Fräd von Jesus woat äwa äa Dach. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Licht opp dise Seelen opp. En Jesuntheit. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Aules, waut es jäajenjegonen, waut hee nich haft wullt schaufen, daut saj ekj krakjt nu jrods loosloten. Un ekj dank die, Jesus, fa dit niee Denkjen. Un ekj dank die, daut dit Hoat, waut daut kaun doonen, waut de Jeist sajcht. Em Nomen von Jesus. Un jiedet Mol, wan du die feelen deist, du best nich dee, wäa du best, dan sajcht de Herr noch: Ekj hab die beroopen. Un du best dee, wäa ekj saj, wäa du best. Bless sie. Bless sie. Bruck dän opp dise Ieed, em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Halleluja. Un ekj well nu han eena sajen, jieda, aul dee waut hia ver mie met de Bäden leeten. Foat no Hus un proow waut Nieet. Proow mol, woo de Heilje Jeist woat to junt räden. Wan dit Wuat woa es, dan woat de Heilje Jeist to junt räden. Ekj weet daut jie han, oh jo, jie han veleicht väl von Heiljen Jeist jehieet. Oba doot mol niee Dinja proowen. Un jie em Bad lijen doonen, saj: Heilja Jeist, welcome hia. Dit es waut ekj sea väl doo. Either wan ekj bäden doo ooda em Bad lijen doo, saj: Waut hast du vondoag, waut du mie west sajen? Fum, sajcht hee mie waut. Un dan kaust du met daut gonen. Ooda du woascht äwa Dach gonen om un schaufen. Wan du irjentwaut deist, daut sitt die daut schwoa. Saj: Heilja Jeist, ekj lod die en vondoag, daut du mie woascht halpen dise Oabeit doonen. Finj mie ut, waut de Oabeit woat fa die doonen. Ekj hab daut latste Tiet jeprooft. Wan ekj en de Oabeit nogo, un dan saj ekj: Heilja Jeist, vondoag komm met mie met disen Shower buen. Un ekj see daut ekj kjrie Weisheit, waut ekj ea nich jehaut hab. Un daut es wäa de Heilje Jeist es, daut es waut hee to ons well doonen. Oba wan hastich bie een Dach, wan hastich, sajcht de Heilje Jeist: Roop mol dise Persoon aun, dan jeit et schwoa. Dan sie jehuarsom, daut es waut dien WhatsApp es. Nich toom plädjen, toom säajnen. Wan du nich weetst, dan woascht du nich aun. Nem dien Phone, roop dän aun, saj: Waut kaun ekj fa die doonen? Weetst du waut, wan wie dee Dinja woaren doonen, wie woaren nich jleewen, woo väl de Heilje Jeist woat to ons räden. Dan woa wie opp eemol nich froagen, rät de Heilje Jeist to ons? Dan woa wie bloos sajen: Dankscheen fa ons, daut du to ons räden deist. Du hast kjeen Twiewel nich, aus de Heilje Jeist räden deit. De Twiewel es, daut du un ekj nich no dän horchen doonen. Soo, wan du un ekj woaren horchen, wie woaren am hieren. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Un kom trigj met Testimony. Waut de Herr jedonen haft dise Wäakj. Wuarom? Daut de aundre daut Moot jeft. Wie sent lang jenuach eene Kjoakj voll Menschen jehaut, met een Jleewen, waut en dän Heiljen Jeist horchen deit. Oba wie motten no een komen horchen, waut de Heilje Jeist hieren deit. De Heilje Jeist haft ons beroopen fa dise Tiet, daut wie rein aula woaren no am horchen un woaren toopkomen, een Gott aunbäden. Oh, Halleluja. Mie felt soo vondoag soo, wie sent aula een bät schleeprich. Waut jeit aun? Halleluja. Let's wake up. Daut es Tiet. Daut es Tiet toom verwoats gonen. De Tiet es hia. Un wie woaren utnutzen fa am. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Daut es eena sajcht, wan een Mensch hoo jum deit, ekj hab vondoag kjeen jeseenen hia, wan du hast, hab ekj daut nich jeseenen. Hee sajcht, daut licht aun dän Prädja. Soo, wan jie han, dan kom bie mie räden. Oba weetst du waut? Soo väl es daut, du moakst sien Hoat nich op. Soo, oba jo, wie woaren Gott wieda aunbäden un wie woaren am wieda lowen un priesen. Hat een jesäajenden Dach wieda. Waut emma jie doonen, woa jie een Säajen sennen. Un weetst du waut? Du un ekj sent jemoakt opp dise Ieed toom jäwen. Wie woaren reed sennen, toom ons jäwen, wua emma wie kjennen. Dien Kjarpa sacrificen toom jäwen, woat dien Säajen sennen. Proow mol. Wan du noch nervös best, woo jesäajent, proow mol. Gott woat et doonen. Em Nomen von Jesus. Hat een jesäajenden Dach, lot scheen gonen. Oh, Halleluja.